today's lesson is a BAE403, the engineering mechanics with 3 lesson. This is also for the MEs 301. The lesson is the equation of the trajectory. When you throw out any stone or any object, so this stone will suffer the 2 forces. One with the horizontal force, another with the vertical force. So that any objects flying above the ground level is suffering the 2 kind of force. One with the thrust force horizontally, and another with the gravitational force. So in this case, in the diagram, we throw out the object, the 30 degree to the horizontal plane. So in this case, the horizontal force will be the 50 cos 30 degree t. So this means this initial velocity is 30, initial displacement is 30. So in this so the cos initial displacement is 50, so the cos 30 multiplied with t. So the velocity is 50, so the horizontal component will be 50 cos 30, and also the multiplied with time, so you got there's a horizontal distance. H equal to 50 cos 30 multiplied t. So the t can be calculated, H divided by 50 cos 30 degree. And in the meantime, the object is suffering the vertical, the gravitation, so vertical moment. So the vertical moment will be the y is equal to 50 sine 30 t minus half multiply 9.81 t squared. So in this case, y can also be calculated. Y is equal to the tangent 30 degree minus 9.88 squared divided by 2 multiply 50 cos 30 squared. So this equations we can write down. So this equation will be the description of the movement of the object equation. So in the figures 2 by 4, you can see the projectile trajectory. So in this case, y is equal to the constant multiplied h minus constant multiplied h squared. So this is the mathematical model of the trajectile moment, the projectile moment. Who think about the projectile who look like this? Not busy the who maybe look like this way. I did see not the Cabani attempt to appear none in this way. An who can't who are about this way that you need I show don't want to not call a Cabani yelly swinging it out canzari. The Boma so in the society as 50 get like that projectile. I projectile approaching this way. Not Nijian in 2 degree, not some your get like that. Get like this way. The this year, no, the H is a you share a key way. That 50 cost that the amount of 12 yard. That's all the Mani H comma 50 cost that in a same. I told you any this year, no, a pocket of your shamu. I tell you share, no, a wage out level, not 1 50 side that the amount of t, and no, Nabida by amount 9.8 t square or 12 yard. Eddie Kama, so in Baden, you know, wire, no, H tangent that the minus 9.8 t a square, and our 2 multiply 50 cost that is the whole square in a same. Eh, Nimadia Bales with the project I, you shall move, not Popia and Nimajan Chile. Project I use share Pomule, figure 2 by 4 Jatade, and all. Eddie Nimajan Posango, no, Yebua Pon and a year this way, why Nimaji constant H. No constant A square. So why about the H will contain it to the Miame, Dioma, no H Nata will again the Gune Miame, behind the Chana Tare, A Bon and Nimajo Yeroyale. The next one will be the definition of the crushing stress. So this means the bearing pressure. When the 2 bodies they are lying each other, they are touching each other, so that the force are adding from the one body to another body. This will be the crushing stress. The crushing stress or the bearing pressure, the definition is P equal to intensity of force between the 2 bodies. The body A and body B, 2 bodies they are forcing each other. So that in this case, you can see the on the trapezium shaped body, and we put this is a block. Now this is the block is a line on the trapezium shaped body. So in this case, the P will be the intensity of force. So this force is adding on the another body. So P can be calculated. So this is the intensity of force divided by area of contact. There will be intensity of force between 2 bodies. So that in this case, P is every intensity of the pressure.
So P divided by the contact area, then you can calculate the average intensity of pressure. In the meantime, you can see the rubber joint. Rubber joint is P is adding on the two plate, so the rubber is suffering the force P. So that will be the area subject to the P will be pi dt. Pi dt means, so this is always a pi multiplying with the diameter and the thickness. So the divided by the P divided by pi dt. So that will be the average intensity pressure. Who said that in the amount of crushing stretch the amount of bearing pressure? Bearing pressure so the block down the who amount Pomachila the swing to not screw gun bone she did, not block down who are not the salabon she did, block bomb stay on it, then other swing, no screw gun bone she did, the block down one, the salabon she did both stay on the at our swing, the apply force lo call it. Any apply force so they are the Aoma, T2 in the area, starting up in intensity of force, not force to a Tayamu I no a Tainta Pamana, not Tayamu I, make me move, no a little Peluyale. At our swing, that every intensity of pressure lo call it, no the stay of the IA, no Pianja PRO, the Peluyale, they are the former, the T2 in the area, Sabi Peluyale. Now, not what about this in my rubber joint the Kushi, rubber joint the Kuma, other on the Eddie Mason, rubber joint or fail on the day. No, the pressure of the Bluteluya, the fail the Aoma, the rubber joint area, Same, no, Agoma area, Chete, Pi D, Sajin Abin, no, the rubber joint of my fail on the day. I, no, baby move, PI baby move, Peluyala, Chete. And then we resolved this problem. The problem is given. The bin be used for housing the machinery is anchored by two bolts at B and C to lift a weight of 1 ton. Determine the normal stress in the bolt BD, the average shearing stress in the bin at C, and the bearing stress under C. Neglect the weight of the bin. So in this problem, you can see the bin. So bin is there will be this is two joint. So in the B point is a 1 bolt, and also C point is we put a 1 bolt. So the E point we hand the weight. So P equal to the 10 kilonewton hand at the E point, and B point and C points are both. So they do both fit in the bin. So you see that the dimension. So B to C distance is a 1 meter, and C to E distance is 2.5 meter. The thickness of bin is a 0.1 meter, and also the C point, the both are the diameter is a 0.2 meter. So we have to calculate that the force at the B and the C. So that we draw this as a free body diagram. So we can draw the free body diagram. So this is the adding force is a P, the 10 kilonewton, the adding point with the E. The reaction force is located at the C point. So that will be the RC is an upward force. And RB also there's an adding force. So that's also located at this point B. So and this is for the front view, and the side view you can also see the diagram. So in the diagram, so you see the side view that there are two bolts, and there will be the thickness will be the breadth will be the 0.2 meter, and the thickness will be the 0.3 meter. So those object is the timber block. So 0.2 meter multiplied 0.3 meters are nominal timber block. So there will be the you see the two bolts. Two bolts are each has a 20 millimeters bolts. So you see on the front view and the side view. So firstly, we have to calculate that. You see the lever shape, the front view AH. The view AH, we take the moment center at the B. So moment and center at the B. So in this case, all these the force according to the clockwise moments are positive. So in this case, when you take in this moment center at the B, you can calculate 10 kilonewton multiply. So this is the force adding point is 10 kilonewton at the point E. The distance between the force and the B point will be the
2.5 meter plus 1 meter. So 10 multiplies 2.5 plus 1, that will be the clockwise directional force. Anti-clockwise directional force is RC. The RC multiply 1 meter. So the 10 multiply 2.5 plus 1 minus RC multiply 1 is equal to 0. And from this equation, you will be able to calculate the RC is equal to 35 kilonewton. So RC will be the directional is outward. And also we take the moment center at the C. So at the moment center at C, all the clockwise force are taking the positive, so the summation MC equal to 0. In this case, at the moment center C, all the clockwise force is P multiply 2.5 meter. So the adding point is E. The distance between C and E is 2.5 meter. So 10 kilonewton multiply 2.5. This is the clockwise force. And the clockwise force is RB. So RB force multiply with the adding force and the moment center, the distance is 1 meter, so RB multiply 1 meter, that will be the anti-clockwise force. So the 10 kilonewton multiply 2.5 minus RB multiply 1 equal to 0. So from this equation, you will be able to calculate the RB equal to 25 kilonewton. So RB we calculate, RB you calculate. And then for the 20 millimeter bore, the nominal sectional area can be calculated. Area is equal to pi by 4 multiply diameter square. So the diameter is 20 millimeter. So if we convert it to the meter, so 20 divided by 1000, so you got 0.02. Pi by 4 multiply 0.02 square. So you got 0.000314 meter square. So the root diameter can also be calculated. Pi by 4 multiplies 0.016 square, so that will be the 0.000201 meter square. So in this case, the force are the 18. So in 25 kilonewton force, we calculate the RB. This RB force is subject to the root. So the root is 0.000201 meter square. So there are two numbers of the ball, so they divide by 2. So the 25 kilonewton divided by area, 2 multiply 0.000201, so you got 62 newton per millimeter square. Also, there's a normal stress in the shank of the ball's ED can also be calculated. The force is 25 kilonewton, and so the area is the balls are area, so there are 2 balls, so 2 multiplied 0.000314, 25 divided by 2 multiplied 0.000314, so you got the 39.8 newton per millimeter square. အဲ့တော့အခုဆက်ပြီးတင်ပြမှာတော့ဒီပု္ပ္ပာရှိတယ်။ဒီပု္ပ္ပာမှာဆိုရင်ဘယ်လိုပေးထားလဲဆိုတော့ဒီလိုဘင်းတစ်ခုရှိတယ်။အဲ့ဘင်းတစ်ခုပါဆိုရင်နော်သူကpoint B နဲ့ C မှာတစ်ခုမှနော်ဒီမှာဆိုရင်ဆွဲထားတာတွေ့လိမ့်မယ်။အဲ့ point E မှာကျတော့10 kilonewton ဆိုတဲ့ force ကိုဆွဲထားလိမ့်မယ်။အဲ့တော့ C နဲ့ E အကွာအဝေးဒီ2.5 meter ရှိပြီးတော့ B နဲ့ C အကွာအဝေးကတော့1 meter ရှိတယ်။အဲ့တော့ဒါကဘာလဲဆိုဘေးတိုက်ကကြီးလိုက်တဲ့အခါမှာဆိုရင် point E မှာဆိုသွားနေတဲ့ force speed 10 kilonewton နော်အောက်တဲ့ကိုသွားနေတယ်။C ဘက်မှာရှိတဲ့ force ကတော့အပေါ်ကိုခုခံတဲ့ RC အပေါ်တက်သွားနေတာဖို့ဖြစ်မယ်။ point E မှာကျတော့လဲဘာလဲဆိုရင်အောက်ကိုသွားနေတဲ့ force RB ဆိုတာရှိနေတယ်။အဲ့တော့အဲ့ပုံကဘေးကနေကြီးလိုက်တဲ့အခါမှာဆိုရင်10 kilonewton နဲ့နော် C point ကြားမှာရှိတဲ့အကွာအဝေး2.5 meter ဖြစ်ပြီးတော့နော်နောက်ပြီး RB နဲ့ C point မှာရှိတဲ့အကွာအဝေးကတော့1 meter ဖြစ်နေတာကိုတွေ့ရလိမ့်မယ်။အဲ့ဒါကိုမှနော်နောက်ပြီးဒေါင်းလိုက်ကြည့်တဲ့ပုံကြတော့ဘာရှိမလဲဆိုရင်ဒီမှာ view A ကိုကြည့်လိုက်မယ်။ကြည့်လိုက်တဲ့အခါမှာဆိုရင်ဒါဘုံတစ်ခုကဆွဲထားတယ်။အဲ့ဘုံတစ်ခုမှာ0.2 meter နဲ့ 0.3 meter အဲ့ဒါ area ရှိတဲ့နော် nominal temper ကိုတက်ရောက်နေတယ်အဲ့ပြီးတော့အဲ့ဒါပြန်ပြီးသူ့မှာစေကဘိုးနှစ်ခုကလည်းထပ်ပြီးဆွဲထားနေတယ်အဲ့ဘိုးတစ်ခုစီကတော့20 mm ရှိတဲ့ဘိုးတွေရှိနေတယ်တော့စုစုပေါင်းအားကိုတော့တက်ရောက်နေခုခံထားတဲ့ဟာတွေကဘာရှိမလဲဆိုရင်အဲ့ဘိုးနှစ်ခုနဲ့နောက်ပြီးအဲ့တင်ပါ 0.2 meter နဲ့ 0.3 meter ရှိတဲ့တင်ပါအဲ့နှစ်ခုပေါင်းနဲ့စုပေါင်းပြီးခုခံတာတွေ့ရလိမ့်မယ်အဲ့ကတို့ကဘာကိုတွေ့ရမလဲဆိုရင်တော့ B point နဲ့ C point မှာရှိတဲ့နော်ခုခံအားတွေကိုတွေ့ရမယ်အဲ့တွေ့မယ်ဆိုရင်တို့က B point မှာ moment center ယူလိုက်မယ် moment center ယူလိုက်တဲ့အခါမှာဆိုရင်နိုင်လက်တန်တိုင်းသွားတဲ့ moment တွေအကုန်လုံးကိုနော်အပေါင်းလို့ယူလိုက်မယ်အဲ့တော့နိုင်လက်တန်တိုင်းသွားတဲ့ moment တွေအကုန်လုံးပေါင်းနဲ့နော်နိုင်လက်တန်နဲ့စန့်ကျင်တဲ့ moment တွေအကုန်လုံးပေါင်းအဲ့နှစ်ခုပေါင်းအောင်ဆိုရင်3များနဲ့ညီးတယ်အဲ့ဒါ summation MB ညီမရင်0လို့ရေးလို့ရတယ်အဲ့တော့ B point မှာ moment center ယူလိုက်ခြင်းအားဖြင့်ဘယ်လိုရှိမလဲဆိုရင်10 kilonewton နဲ့အဲ့ B point ကြားမှာရှိတဲ့အကွာအဝေး
RB တက်ရောက်နေတဲ့ B point ကျောင်းမှာရှိတဲ့အကွာဝေးသည်နော်1 meter အပေါင်း 2.5 meter နောက်ပြီးတော့10 kN မြောက်အဲ့တော့10အမြောက် 2.5 အပေါင်း1အဲ့ဒါပါလဲဆိုရင်နိုင်လက်တန်တိုင်းသွားနေတာနိုင်လက်တန်နဲ့ဆန့်ကျင်မဲ့သွားနေတာတော့ RC ဆိုတဲ့ force ရှိတယ်အဲ့ RC ဆက်တက်ရောက်တဲ့ force နဲ့အဲ့ဒီနော် B နဲ့အဲ့ RB ရှိတဲ့အကွာဝေးက1 meter ရှိတဲ့အတွက် RC အမြောက်1 meter အဲ့ဒါဆိုရင်တော့ဒါနိုင်လက်တန်နဲ့ဆန့်ကျင်နေတာအဲ့တော့30အမြောက် 2.5 အပေါင်း1အနှုတ် RC အမြောက်1ဒီ3မြလို့ဖြစ်ရမယ်အဲ့ဒီခါမှာဆိုရင် RC ဒီ35 kN လို့တွက်လို့ရမှာဖြစ်တယ်ထို့အတူပဲ C point မှာလည်း moment center ယူလိုက်မယ် C point မှာ moment center ယူပြီးတော့နော်အဲ့ C point မှာရှိတဲ့ moment တွေအကုန်သုံးပေါင်းနေတဲ့3မြလို့နော်ရေးလို့ရတယ်အဲ့တော့နိုင်လက်တန်တိုင်းသွားတဲ့ force နော် moment တွေကိုအပေါင်းလို့ယူမယ်အဲ့ဒါလည်းဆန့်ကျင်နေတဲ့သွား moment တွေကိုတော့အနှုတ်လို့ယူမယ်အဲ့တော့နိုင်လက်တန်တိုင်းသွားတဲ့ moment ကိုနော် C point မှာယူလိုက်တဲ့ခါမှာဆိုရင်10 kN နဲ့အကွာအဝေးဖြစ်တဲ့ 2.5 နဲ့ကိုမြောက်ပြီးတွက်လို့ရတယ်အဲ့10အမြောက် 2.5 အနှုတ်နော်နောက်အဲ့နိုင်လက်နဲ့ဆန့်ကျင်တဲ့နော် moment ကြတော့ RB နဲ့1နဲ့ဖြစ်မယ်အဲ့တော့30အမြောက် 2.5 အနှုတ် RB အမြောက်1ဒီ3မြဖြစ်မယ်အဲ့ရနေတွက်တဲ့ခါမှာဆိုရင် RB ဒီ25 kN လို့တွက်လို့ရမှာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီခါမှာ20 mm ရှိတဲ့ပိုးရဲ့ nominal area ကျတော့ pi by 4အမြောက်နော် d square လို့တွက်လို့ရတယ်အဲ့ diameter ဆိုတာ20 mm အဲ့20 mm ကိုမီတာပြောင်းရင်1000နဲ့စတော့ 0.02 ရမယ်အဲ့ pi by 4အမြောက် 0.02 နော် square ဆိုရင် 0.00034 meter square လို့တွက်လို့ရမယ်ထို့အတူပဲ root diameter လည်းတွက်လို့ရတယ်အဲ့တော့ဒီသင်းပါရဲ့ root diameter ဆိုရင် pi by 4အမြောက် 0.016 square ဆိုရင် 0.000201 meter square လို့တွက်လို့ရမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့အဲ့ပို့ BD မှာရှိတဲ့ normal stress ကိုတွက်တဲ့ခါမှာဆိုရင်အဲ့မှာရှိတဲ့ stress ကဆိုရင်တော့တက်ရောက်နေတဲ့ RD 25 kN သူ့ရဲ့ area ကတော့နှစ်ခုဖြစ်တဲ့အတွက်နှစ်အမြောက် 0.000201 နဲ့စားခြင်းအပြင်62 Newton/meter square လို့တွက်လို့ရမယ်ထို့အတူပဲအဲ့ဘိုးရဲ့ shank မှာရှိတဲ့နော် area ကိုတော့တွက်လို့ရတယ်အဲ့ area ဆိုရင် 0.00314 နှစ်ခုဖြစ်တဲ့နှစ်နဲ့မြောက်မယ်စုစုပေါင်းတက်ရောက်တဲ့ RE 25 kN အဲ့ဒါကိုမှနှစ်အမြောက် 0.00314 နဲ့စားတဲ့ခါမှာဆိုရင် 39.8 Newton မှာ meter square လို့တွက်လို့ရမှာဖြစ်တယ်အဲ့လိုနည်းနဲ့ပဲဒါ stress တွေကိုတွက်လို့ရတာဖြစ်တယ်And then we can continue to the problems we calculate. So every shear stress in the bin at the C can be calculated. So in this case, shear stress down is equal to FC divided by cross-sectional area of the bin. So the shear stress is that we calculate that will be the force. The force at the C. The force at the C is the shear stress. The force is the perpendicular to the downward. So perpendicular downward. The area of what you see is that this area subject to the perpendicular downward force is 0.2 multiplied by 0.1 meter. So in the diagram you can see there's a 0.1 meter. So and there's the 0.1 meter is that this is a height and the 0.2 meter will be this is a breadth. So the force is vertically downwards. So that the area subject to the force is 0.2 multiplied 0.1. But there will be the two bolts are the opposite and supporting the force. That will be so. Therefore, to the area is 0.2 multiplied 0.1 and divided by so that shear force divided by the area. 35 divided by 0.2 multiplied 0.1, so you got a 1.75 Newton per millimeter square. So this is the shear force down. In the meantime, you can also calculate the bearing stress at the C point. So total force is 35 kN, and also that area is 0.2 multiplied 0.1 and 2 bolts. So that was multiplied by 2. So that 35 divided by 0.2 multiplied by 0.2, you got the 0.875 Newton per millimeter square. So this is the way we will be able to calculate the average shear stress and the bearing stress. In the meantime, we also give this a formula, volumetric strain. So on the whole volume, so the whole volumes the stress value is a volumetric stress. So that the force is acting on the volumetric, the stress is equal to the GV. So this GV can be calculated. So the GV calculated is the force divided by the volumes that will be the volumetric stress. So volumetric stress GV equal to change in the volume delta V divided by original volume V. So that will be the volumetric strain GV equal to delta V by V. And in the meantime, we also calculate shear strain. The shear strain is when the force is acting on the object, so the object is it will be deteriorated to the angle phi. So angle phi is equal to a change in the right angle on an elementary block produced by an shear stress. So in this case,
this is as you can see this as when the force is adding on the object, so that the object is angle phi will be deteriorated, so that will be shear strains angle, so that angle is phi in radian. So volumetric elasticity or the Young modulus can be calculated. In this case, the stress is proportional to this E will be the Young modulus. So in this case, the E is squared to stress divided by strain. So stress divided by strain, that will be Young modulus E. So therefore, the stress can be calculated E multiplied strain. Similarly, E is squared to stress divided by strain. So stress divided by strain, that will be the Young modulus E. So for this equation, stress is equal to this P by A, E is equal to the H by L. So the PL by AH will be the Young modulus E. So Young modulus E is a PL by AH. In this case, P is a force, A is a original length, A is a original area, H is the strain length. So that will be unit will be the Newton per millimeter square. And in the meantime, we can also calculate the modular of the rigidity. So modular of rigidity also G is equal to shear stress by shear strain. So shear strain is down, the shear strain is phi. So the down by phi, the Newton per millimeter square is modulus of rigidity. Now, I say we can tell you about saying that I'm a day on the day. shear stress ကိုတက်ရမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့အဲ့စီပွိုင်းမှာရှိနေတဲ့အဲ့ဘေးမှာရှိတဲ့စီပွိုင်းမှာရှိနေတဲ့ပွန်းအားသို့မဟုတ်ပြားမြပွန်းအားသို့မဟုတ်ပြားမြ shear stress ကိုတက်ရမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ shear stress တောင်ကဘယ်လိုတက်လို့ရလဲဆိုရင် FC ကို the cross sectional area or the beam နဲ့စားလို့ရမယ်နော် beam ရဲ့area နဲ့စားလို့ရတယ်အဲ့တော့တက်ရောက်နေတဲ့ FC ဒီ35 kN ရှိတယ်ဒါ area တော့ 0.2 အမြောက် 0.1 meter square ဖြစ်တဲ့အတွက် 1.75 Newton per millimeter square လို့တွက်လို့ရမယ်အဲထို့အတူပဲ bearing stress ကိုလည်းတွက်လို့ရတယ်အဲဒီ C point မှာရှိတဲ့ bearing stress ကျတော့ဘာလဲဆိုရင်တက်ရောက်နေတဲ့ R ဒီ35 kN ရှိတယ်အဲသူ့ရဲ့ area ဒီ 0.2 အမြောက် 0.2 ဖြစ်တဲ့အတွက် 0.87 35 divided by 2 multiply 0.2 ဆိုရင် 0.875 Newton per millimeter square လို့တွက်လို့ရမှာဖြစ်တယ်အဲနောက်တစ်ခုကတော့ volumetric strain ဒူးတဲ့တစ်ခုပေါ်ကိုတက်ရောက်နေတဲ့အားကြောင့်မလို့အဲဒီဒူးတွေကဆိုရင်ပုံပြောင်းရတယ်ဆိုရင်ဒါသူကဓာတ်အားခံနေရတယ်လို့ခေါ်တယ်အဲအဲ့ဒီလိုဓာတ်အားခံနေတဲ့ volumetric strain ကိုတော့ဘယ်လိုတွက်လို့ရလဲ GV ညီမချင်းအဲ့ဒီတော့ဒူးတဲ့ပြောင်းလဲမှုနော်ပြောင်းလဲမှုကမှမူလရှိတဲ့ဒူးတွေနဲ့စားရမယ်အဲ့တော့ဒူးတဲ့ပြောင်းလဲမှုဒီ change in the volume delta V now mula do the original volume V ဖြစ်တဲ့အတွက် delta V ကို V နဲ့စားခြင်းအပြင် volumetric strain GV လို့တွက်လို့ရတာဖြစ်တယ်အဲ GV ဒီ delta V ကို V နဲ့စားပြီးတွက်လို့ရမယ်နောက်တစ်ခါ shear strain ကတော့ဒီဝိတုတစ်ခုအားတက်ရောက်တဲ့အခါမှာလေသူကလေတောင်းကနော် fine ဟိုကလေကျွန်တော်ပြောင်းလဲသွားတယ်အဲ့လိုပြောင်းလဲသွားတဲ့ဒီ fine ကပါလဲဆိုရင် change in the right angle on the elementary block produced by the and shear stress အဲ့တော့ shear stress ကြောင့်မလို့နော်down angle ပြောင်းသွားတဲ့ဘူးအဲ့ဒါကို shear strain fine လို့ခေါ်တယ်အဲနောက်တစ်ခုက volume of elasticity တော့ဒီအဲ့တော့ Young modular ကတော့ဘယ်လိုလဲဆိုရင် the stress ကိုမှ strain နဲ့စားခြင်းအပြင် Young modular လို့တွက်လို့ရတယ်အဲ့တော့ stress ဆိုတာဆိုရင်ဒါ E နဲ့နော် strain နဲ့ဆိုတာ perpendicular နော် direct proportional ဖြစ်နေတိုက်ရိုက်ပြောင်းလဲနေတယ်တက်ရောက်တဲ့ဓာတ်အားဒီနော်သူ့ရဲ့ဖြစ်တဲ့ဓာတ်နဲ့နော်ဓာတ်ရိုက်ပြောင်းလဲမှုရှိတယ်အဲအဲ့ဒီခါမှာဆိုရင်နော်ကိန်းတွေဒီကအဲ့ဒါပါဆိုရင်အဲ့ပြောင်းလဲမှုညီမျှချင်းရဲ့ကိန်းတွေဒီဒါ Young modular လို့ခေါ်တယ် G ဖြစ်တဲ့ stress ညီမျှချင်း Young modular ဖြစ်တဲ့ E နဲ့နော်နောက်သူ့ရဲ့ strain နဲ့မြောက်ပြီးတော့တွက်လို့ရတာဖြစ်တယ်။ E ဆိုရင်ဒါ G ကိုမှ strain နဲ့စားပြီးတွက်လို့ရမယ်။အဲ့တော့ stress က P ကိုမှ A နဲ့စားတယ် force ဆို area နဲ့စားမယ် strain ကတော့ H ကိုမှပြောင်းလဲသွားတဲ့ H ကိုမှမူလအရာဖြစ်တဲ့ L နဲ့စားခြင်းအပြင်နော် E ညီမျှချင်း PL by AH လို့တွက်လို့ရတာဖြစ်တဲ့ unit ကတော့ Newton per millimeter square ဖြစ်တယ်။နောက်တစ်ခါ modular of rigidity ကြတော့ပါလဲဆိုရင် shear stress ကို shear strain နဲ့စားပြီးတွက်လို့ရတယ်။အဲ့ modular of rigidity ဒီ G ဖြစ်တဲ့ shear stress ဖြစ်တဲ့တောင်ကိုမှ shear strain ဖြစ်တဲ့ phi နဲ့စားပြီးတွက်လို့ရတယ်။အဲ့ဒါဆိုရင်ဒါ modular of rigidity G ကိုရှာလို့ရမှာဖြစ်တယ်။ The next one will be the bulk modular K. Bulk modular K can be defined as the ratio between the fluid pressure P and the volumetric strain. This is the bulk modular K. So hydrostatic pressure is a fluid pressure. It's divided by the volumetric strain GV. So then you can calculate the bulk modular K. So in this diagram, you can see the tube base. The force acting on the tube base will be the P, and so the tube base is filled with the liquid
So in this case, the liquid is a sulfur, there's a volumetric strain. So the hydrostatic pressure P divided by volumetric strain, that will be like bulk modulus K can be calculated. And another G will be the extra stress. So in this case, you can see the blocks are ABCD, force adding on the perpendicular to the AB. So the friends are force is adding on the AB. So the area is changed to the small ABCD. So that will be the G can be calculated. So the longitudinal strain will be the original length AD, and the new length are small a, small d is different. So the new length small a and small d minus original length capital A and capital D, that will be is divided by the original length as capital A and capital B. So we can calculate the longitudinal strain. So the binds inserting the torsional force, inserting the tensional force, the longitudinal strain happens due to the longitudinal strain, the original length will be increased. So increase is like a happen. So that's the longitudinal strain can also be calculated, stress divided by Young moduli E. And lateral strain can also be calculated. So lateral strain means the force is adding on the ABCD, the force is a tensional force, the original diameter capital A and capital B will be the smaller to the small a and small b. So therefore the lateral strain is the original diameter capital A and capital B minus the new diameter small a and small b is divided by the original diameter capital A and capital B. So this is the lateral strain equal to the capital A capital B minus small a small b divided by capital A capital B. So that will be the decrease in the breadth. The Poisson ratio can be calculated as lateral strain divided by longitudinal strain. Lateral strain divided by longitudinal strain is Poisson's ratio. Now, set be them jam back modular K ကြောင့်ဖြစ်တယ်။ K back modular K ဆိုတာဘာလဲဆိုရင်fluid ပေါ်မှာတက်ရောက်နေတဲ့ငွေ့ပေါ်မှာတက်ရောက်နေတဲ့အားကိုမှတွေ့နော်ဒီလိုဒုတယ်ပြောင်းလဲသွားတဲ့နော်ဓာတ်အားနဲ့ဓာတ်နဲ့ကိုစားပြီးတော့တွက်လို့ရတာဖြစ်တယ်။အဲ့တော့တက်ရောက်နေတဲ့နော်ဒုငွေ့ပေါ်မှာတက်ရောက်နေတဲ့ဒီ pressure တည်ငြိမ်မှုငွေ့နော် PR ပြီးဖြစ်တယ်။အဲ့ဒါကိုမှနော်ဒုတယ်ပြောင်းလဲမှုဓာတ်အားဖြစ်တဲ့ GB နဲ့စားပြီးတော့နော်တွက်စားလိုက်တဲ့အခါမှာဆိုရင်ဒါ bulk modular K ကိုတွက်လို့ရတာဖြစ်တယ်။နောက်တစ်ခုကဆိုဒီမှာဆိုဘာတစ်ခုရှိတယ် ABC ဆိုတဲ့ဘာရှိတယ်အဲ့ဒီပေါ်မှာဆိုရင်နော်ဆွဲအားတစ်ခုတက်ရောက်လိုက်တဲ့အခါမှာဆိုရင် small ABCD ဆို area ဟိုပြောင်းသွားတယ်။အဲ့တော့မူလအလျားနော် capital A capital B ကနေပြီးတော့နော် small a small d ကိုနော်ရှည်ထွက်သွားတယ်။နောက်ရှည်ထွက်သွားတယ်ဆိုရင်အဲ့ဒါပါဆိုရင်အလျားတိုးသွားတယ်။အဲ့လိုအလျားတိုးသွားတဲ့ဒီဓာတ်အား longitudinal strain ကိုခေါ်တယ်။ဘယ်လိုတွက်လို့ရလဲ small a small d တွေကနေပြီးတော့ capital A capital D ကိုနှုတ်ပြီးတော့ capital A capital D နဲ့စားပြီးတော့တွက်လို့ရတယ်။အဲ့ဒီခါမှာနောက်တစ်ခုမျိုးကလည်းဘယ်လိုနဲ့တွက်လို့ရလဲဆိုရင်ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ဓာတ်အားဖြစ်တဲ့ G ကိုမှ Young modular E နဲ့စားပြီးတော့လည်းပဲ longitudinal strain ကိုတွက်လို့ရတာဖြစ်တယ်။အဲ့လိုနော်ဆွဲအားကိုဆွဲလိုက်တဲ့ခါမှာဆိုရင်ဒီ area ကနော်သူ့ရဲ့ diameter ဒီနော်သူ့ရဲ့အချင်းတွေကပေးငယ်သွားတယ်။မူလရှိနေတဲ့နော် capital A capital B အချင်းကနေပြီးတော့ small a small b အချင်းကိုပေးငယ်သွားတယ်။အဲ့လိုဖြစ်သွားတဲ့နော်ဒီ lateral strain ကိုကြတော့ဘယ်လိုတွက်လို့ရလဲဆိုရင်နော်မူလရှိတဲ့ area နော်အချင်းဖြစ်တဲ့ capital A capital B တွေကနေပြီးတော့ပြောင်းလဲသွားတဲ့အချင်းဖြစ်တဲ့ small a small b ကိုနှုတ်ပြီးမူလရှိတဲ့နော်အချင်းဖြစ်တဲ့ capital A capital B နဲ့စားကြည့်ရပြင်နော် lateral strain ကိုတွက်လို့ရတာဖြစ်တယ်။တော့ Poisson ratio ဆိုတာကတော့ lateral strain ကိုမှ longitudinal strain နဲ့စားပြီးတော့ Poisson ratio ကိုလည်းတွက်လို့ရမှာဖြစ်တယ်။ And another equation with the safety factor. Safety factor can be calculated ultimate stress divided by working stress. When we put the stress on this object, so when the stress is increased, the strain will also be increased. And then at the starting point level, the equipment, the object can be broken. So the ultimate stress is the maximum stress that can be withstood by the any element before breaking down. This is the ultimate stress. So we can put the ultimate stress on any object because of that when you put the ultimate stress, the equipment can be easily will be broken down so that the structure will be collapsed. So we have to
there will be the factor between the ultimate stress and the working stress. So the factor between ultimate stress divided by working stress is safety factor. So that depending on the kind of the load and the kind of the objects and the kind of the equipment, kind of the structure, we should need to set the safety factor limit. And another with the strain energy. The strain energy U can be calculated as G squared divided by 2E multiplied volume. So G is the stress and E will be the Young modulus and the volume is the area multiplied the length. So the U equal to G squared divided by 2E multiplied with the volume. And based on those principles and the equations, we need to solve the problem. So the calculate the strain energy of the bed shown under the tensile load of the 10 kilonewton show that the strain energy is increased for the more unknown stresses by turning down the shank of the bore to the root diameters of the trap. So we have to calculate strain energy. So that in the diagram we provide with the bore. The bore got the 50 millimeter and the shunt diameter is 25 millimeter. So in this case, the overall diameter is 20 millimeter, and then the diameter of the shunt is 16.6 millimeter. So that the force of piece acting on the longitudinally. So that this is the Young modular E will be the 205,000 Newton per millimeter square. So we had to calculate the strain energy. So in this case, nominal diameter is 20 millimeter. So area is pi by 4 multiplied by 20 square. So you got just 314 millimeter square. The foot diameter is 16.6 millimeter. So area is calculated pi by 4 multiplied by 16.6 millimeter square. So you got 217 millimeter square. The strain energy of the bore G1 can be calculated. The force acting on this bore is 10,000 Newton divided by the area 217 millimeter square. So you got G1 equal to 46 Newton per millimeter square. In the meantime, we can also calculate this the stress. G2 equal to the force is 10,000 Newton divided by area 314 millimeter square. So we got the 31.8 Newton per millimeter square. So the G1 and G2 we can calculate. And then we can also calculate the strain energy U. The strain energy UI equal to summation GI by 2E multiplied with AI multiplied L. So the UI equal to G1 square by 2E multiplied A1L plus the G2 square by 2E multiplied A2L. So G1 square is G1 is 46, G2 the 31.8. So 46 square divided by 2 multiplied 205,000 multiplied with the 217 multiplied 25 plus the 31.8 square divided by 2 multiplied 205,000 multiplied with 314 multiplied 50. So finally you got is 57 Newton millimeter. အဲ့တော့ခုဆက်လက်တွေ့ရမှာတော့ဗာလေ safety factor ကိုတွေ့ရမယ်။အဲ့တော့စုစုပေါင်းနော်အစိုးဆုံးတက်ရောက်တဲ့နော်ဓာတ်အောက်မှာနော်အလုံးလုံးနိုင်တဲ့ဓာတ်အားနဲ့စားခြင်းအပြင် safety factor ကိုတွက်လို့ရမှာဖြစ်တယ်။တော့အရာဝတ္ထုတစ်ခုပေါ်ကိုအားတက်ရောက်လိုက်တဲ့အခါမှာဆိုရင်ဓာတ်တွေဖြစ်လာတယ်။အဲ့ဒီဓာတ်တွေကြောင့်မလို့တက်ရောက်တဲ့အားတွေတိုးလာရင်ဓာတ်တွေထပ်တိုးလာတယ်။အမှတ်တစ်ခုမှာဆိုရင်ဒီတက်ရောက်လိုက်တဲ့ဓာတ်အားကြောင့်မလို့ဝတ္ထုအားဆိုရင်ပြိုကွဲပြက်နော်ပြိုကွဲတာပြတ်ရွေ့သွားမယ်အဲ့လိုမဖြစ်ခင်မှာရှိတဲ့စုစုပေါင်းတက်ရောက်လိုက်တဲ့ဓာတ်အားကို ultimate stress လို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒီ ultimate stress ကိုတော့ပုံပြီးတော့အရာဝတ္ထုတွေကိုတော့အားပြီးတော့မဖြစ်ဘူးနော်ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ဒီ structure တွေကိုမှနော်တိဆောက်မှုတွေမှာအဲ့လို ultimate stress ကိုအခြေခံပြီးတော့နော်တိဆောက်လိုက်တဲ့ဆိုရင်ဒီအရာဒီ structure တွေကပြိုဝဲပျက်စီးနိုင်တယ်ဒါကြောင့်မလို့နော်တကယ်တမ်းကိုနော်အလုပ်လုပ်ရမယ်နော်ဓာတ်အားကိုတွက်ချက်ဖို့လိုတယ်။တော့ ultimate stress နဲ့ဒီအလုပ်လုပ်ရမယ့်ဓာတ်အားကြားမှာရှိတဲ့နော်အချို့တော့ safety factor လို့ခေါ်တယ်။အဲ့တော့ safety factor ဆိုလုံခြုံမှုကိန်းဂဏန်းကိုအဲ့လိုဒီနဲ့ရှာရမှာဖြစ်တယ်။နောက်တစ်ခါတော့ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ဒီအရာဝတ္ထုတွေမှာဆိုရင်တော့သူကအားတက်ရောက်လိုက်တဲ့ခါမှာပုံပြတ်သွားတယ်အဲ့လိုပုံပြတ်သွားဆိုရင်ဓာတ်ခံရတယ်လို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒီဓာတ်ခံနိုင်ရတဲ့ဓာတ်ခံတဲ့စုစုပေါင်းစွမ်းအင်စုစုပေါင်းက strain energy လို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒီ strain energy U ကိုတော့ဘယ်လိုတွက်လို့ရလဲဆိုရင် G square ကို 2E နဲ့စားပြီးတော့မှတူးတယ်ဖြစ်တဲ့ volume နဲ့မြှောက်ရမယ်G ရဆိုရင်တော့သူကဆိုရင်ဓာတ်ဖြစ်တဲ့ stress ဖြစ်တဲ့ E ကတော့ Young modular ဖြစ်တဲ့တူးတယ်ကြတော့ area နဲ့တော့အလျားနဲ့မြှောက်ပြီးတွက်လို့ရမှာဖြစ်တယ်
အဲ့ဒါအခြေခံမျိုးမှဒီပု္ပ္ပစာကိုတွေ့မှာဖြစ်တယ်။အဲ့တော့ပု္ပ္ပစာမှာဆိုရင်ဒီမှာဘိုးတစ်ခုပေးထားတယ်။နော်ဘိုးတစ်ခုကဘာရှိမလဲဆိုရင်သူ့ရဲ့နော်ရှန့် diameter က 16.6 နော်မူလ diameter 20မူလအလျားရှန့်မဖြစ်သေးတဲ့အလျားဒီ90နဲ့ရှန့်အလျားတော့25 mm တွေရှိနေတယ်။တက်ရောက်လိုက်တဲ့ဒီ RP ကတော့ဗာလဲဘယ်လောက်ရှိလဲဆိုရင်20စာစုစုပေါင်းတက်ရောက်တဲ့ RD 10 kN ဖြစ်နေတယ်။အဲ့လိုဖြစ်နေတဲ့အားမှာကိုအဲ့လိုအခြေအနေမှာရှိတဲ့နော်ဒီလိုပို့မှာရှိတဲ့ strain energy ကိုတွေ့ရမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့သူမူလရှိတဲ့ဒီတော့အချင်းအားဆိုရင်20 mm ရှိတယ်သူ့ area ကျတော့ဗာလဲဆိုpi by 420 square ဆိုရင်314 mm square လို့တွက်လို့ရတယ်foot diameter ကျတော့ 16.6 mm ရှိတယ်သူ့ရဲ့ area ဆိုတော့pi by 4အမြောက် 16.6 နှစ်ထပ်ဆိုရင်217 mm square လို့တွက်လို့ရမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့အဲ့ဘိုးမှာရှိတဲ့ strain energy G1 ဒီတော့တက်ရောက်လိုက်တဲ့အားဖြစ်တဲ့10 kN ကိုမှသူ့ area ဖြစ်တဲ့217 mm နဲ့စာ217 mm square နဲ့စာရင်46 Newton per millimeter square လို့တွက်လို့ရမယ်ထို့အတူပဲနော်အဲ့ရှမ်နေရာမှာရှိတဲ့ဒီဓာတ် G2 ကိုလည်းပဲ10 kN ကိုမှ314 mm square နဲ့စာကြည့်ရပြီ31.8 Newton per millimeter square လို့တွက်လို့ရမှာဖြစ်တယ်စုစုပေါင်း strain energy ဆိုရင်တော့ဒီ strain energy နော်တစ်နေရာမှာရှိတဲ့ strain energy နဲ့နှစ်နေရာမှာရှိတဲ့ strain energy အဲ့နှစ်ခုကိုပေါင်းရမယ်ပေါင်းရင် UIR ဆိုရင် G1 နှစ်ထပ်ကို2 နဲ့စားပြီးတော့မှ A1N နဲ့မြောက်အပေါင်း G2 နှစ်ထပ်ကို2 နဲ့စားပြီးတော့ A2N နဲ့မြောက်နောက်ပြီးတွဲရမယ်အဲ့တော့ G1 ကဆိုရင်46 G2 က31.8ဆိုရင်46နှစ်ထပ်ကို2အမြောက်2 3 5 3 3 3 3ပြီးတော့မှ217နဲ့25နဲ့မြောက်အပေါင်း 31.8နှစ်ထပ်ကိုမှ2အမြောက်205000ပြီးတော့မှ314နဲ့50နဲ့မြောက်မယ်မြောက်ချင်းအပြင်အဲ့လိုတွက်လိုက်တဲ့အခါမှာဆိုရင်67 Newton millimeter ကိုရမှာဖြစ်တယ်And then we continue the solid problem. After having done down to the root diameter, so U2 equal to G1 squared divided by 2E multiplied A multiplied A1 plus A2. In this case, G1 is at 46, E is at 205000, A is at 217, and A1 plus A2 is 75. So the 46 squared divided by 2 multiplied 205000 multiplied 217 multiplied 75. So finally you got 84 Newton millimeter. The next one is the impact load. When the load is suddenly fall onto the any object, so the object will suffer the impact. So the impact load. So when the load is freely fall into the object area, so in this case the object will suffer the impact. So impact loads can be calculated. So in the diagram you can see the uniform bar. So the bar is a length is a L and the weight that you fall onto the bar from the height H. So the impact, the stress and the impact load need to be calculated. In this case, due to the weight, the elongation can happen. The elongation the X equal to WL by AE. In this case, W is a dead weight, is a cross-sectional area, is a length of the bar, is a falling height. X is static extension. P is a potential energy. So P can be calculated. P equal to W multiply 1 plus square root of 1 plus 2HAE divided by WL. G1 is a F divided by A. So W by A multiplying with 1 plus square root of 1 plus 2HAE divided by WL. H1 equal to PL by AE. So WL by AE multiply with 1 plus square root of 1 plus 2H divided by H. So this is the ways that we can calculate the strain and the static extension due to the impact load. အဲ့တော့ခုနပုံစံဆက်ပြီးတွေ့မယ်အဲ့တော့ဒီလိုနော်ဒီတတုပြားကိုသူ့တဖြည်းဖြည်းဆက်စားလိုက်တဲ့အခါမှာဆိုရင် root diameter အထိကိုရောက်သွားတယ်အဲ့လိုရောက်သွားတဲ့အခါမှာရှိတဲ့နော်စုစုပေါင်း strain energy U2 ကိုတော့ဘယ်လိုတက်လို့ရလဲဆိုရင် G1 နှစ်ထပ်ကို 2E နဲ့စားမယ်ပြီးမှ A နော် A ရဲ့နောက်ပြီးနောက်ဆုံးရောက်လာတဲ့ diameter ကိုအခြေခံပြီးတွက်တဲ့နော် area ရဲ့နောက်ပြီး A1 ပေါင်း A2 နှစ်ခုပေါင်းပြီးတော့တွက်လို့ရမယ်အဲ့တော့46နှစ်ထပ်ကိုမှ2အမြောက်20500ပြီးတော့မှဘာနဲ့မြောက်မလဲ217ရဲ့75ရဲ့မြောက်အဲ့ဒါဆိုရင်84 Newton millimeter ကိုရမှာဖြစ်တယ်နောက်တစ်ခုကတော့ impact လို့ရုပ်ကြီးကကြားလိုက်တဲ့ force အားတစ်ခုကြောင့်မလို့အရာတစ်ခုကအလျားပြောင်းလဲသွားတယ်အဲ့ဒါဘာလဲဆိုရင်ဒါ impact လို့ကြောင့်မလို့အလျားပြောင်းလဲမှုလို့ခေါ်တယ်အဲ့တော့အဲ့မှာကြည့်တဲ့အခါပုံမှာကြည့်တဲ့အခါမှာဆိုရင်ဒီဘာတစ်ခုကဆိုရင်အလျားရှိတယ်အဲ့ဒီပုံမှာနော်သူရဲ့ဝန်အား
W ဒီအမြင့် H ကနေပြီးတော့ပြစ်ကြသွားတယ်ကြာသွားတဲ့ခါမှာဒီအဲ့ဘာမှဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ဓာတ်အား H လို့ခေါ်တယ်အဲ့ H ကိုဘယ်လိုတွက်လို့ရလဲဆိုရင် WL ကို AE နဲ့စာပြီးတွက်လို့ရတယ်W ကတော့ dead weight လို့ခေါ်တယ် A ရဆိုရင်အဲ့ crossing တဲ့ area of the bar A ကတော့ပါလဲဆိုရင်သူ့ရဲ့အလျား H ကတော့ကျဆင်းတဲ့အမြင့် falling height H ကတော့ static extension လို့ခေါ်တယ်အဲ့ P ရဆိုရင် potential energy ဖြစ်တယ်အဲ့တော့ P ကိုဘယ်လိုတွက်လို့ရလဲ P ညီမချင်း W အမြောက်1 plus square root of 1 plus 2h AE by WL လို့တွက်လို့ရတယ်။ G1 ကတော့ပါလဲဆိုရင်ဓာတ်အားဆိုရင် force ကို area နဲ့စားမယ် WA နဲ့မြောက် WA နဲ့စားမယ်ပြီးတော့1 plus square root of 1 plus 2h AE by WL လို့တွက်လို့ရတယ်။ H1 ဆိုရင် PL ကို AE နဲ့စားမယ်လို့ WL by AE ပြီးတော့1 plus square root of 1 plus 2h by H နော်အဲ့ဒီညီမချင်းတွေမှာဆိုရင်လိုအပ်တဲ့နော် H တွေတန်ဖိုးတွေ W တွေတန်ဖိုးတွေ L တွေ A တွေ E တွေအဲ့ဒါတွေထည့်ချင်းအပြင်ဒါ impact လို့ကိုတွက်လို့ရမှာဖြစ်တယ်And then we will solve the problem. So the problem is that we need to refer to the impact load diagram. So the problem is given that referring to the figure, let a mass of the 100 kilogram, force of 4 centimeter on a collar attached to the bar of steel, 2 centimeter diameter and 3 meter long. Find the maximum stress and extension E equal to 205,000 Newton per centimeter square. So in this problem, firstly we calculate the static stress. Static stress G equal to W divided by A. So the G can be calculated. The weight, the mass is 100 kilonewton multiplied with the G gravity is 9.81. So the 100 multiplied 9.81 Newton. The area is a pi by 4 and this one steel bars are diameters are 2 centimeter square, so 20 millimeter square. So pi by 4 into 20 square. So the 100 multiplied 9.81 divided by pi by 4 into 20 square. So we got the 9.81 pi Newton per millimeter square. So the G1 equal to G multiply 1 plus square root of 1 plus 2h AE by WL. So in this case, G value is a 9.81 pi and H value is 40, A value is a pi by 4, 20 square, E value is 205,000, and W is 981, and divided by multiply with the A is 3,000, at 3,000. So then by substitution of those value, then we can calculate the impact stress G1 equal to 134 Newton per millimeter square. အဲ့တော့အခုပုံစံကိုတွက်မယ်တွက်တဲ့အခါမှာဆိုရင်ခုနကနော်ရုပ်တရက်ကြာဆင်းတဲ့ဝန်ကြောင့်ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ဓာတ်အားကိုနော်ဆွဲထားတဲ့ပုံမှာအခြေခံပြီးတော့တွက်မှာဖြစ်တယ်အဲ့ပုံစံမှာပါပေးထားတဲ့ဆိုတော့ drag to 100 kilonewton ဒီနော်ဒီကော်လာပေါ်ကိုကြာဆင်းတယ်နော်4 cm အနည်းကနေပြီးတော့ကော်လာပေါ်ကိုကြာဆင်းသွားတယ်အဲ့ကြာဆင်းသွားတဲ့အခါမှာဆိုအဲ့ကော်လာကိုဆွဲထားတဲ့ဒီ steel bar စဉ်2 centimeter diameter ရှိပြီးတော့အရှည်အားဆိုရင်3 meter လောင်ဖြစ်တယ်အဲ့ဒီခါမှာဆိုရင်တို့ကတွက်ရမယ်ဟာ maximum stress အများဆုံးဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ဓာတ်အားတွေနဲ့နော်သူရှည်သွားတဲ့အရာ extension ကိုတွက်ရမှာဖြစ်တယ်ရ modular E ကတော့205,000 Newton per centimeter square လို့ပေးထားတယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီပုံစံကိုတွက်တဲ့ခါမှာ static stress G ကိုတော့တက်ရောက်လိုက်တဲ့ RW မှာ area A နဲ့စားရမယ်အဲ့တော့တက်ရောက်လိုက်တဲ့ R ဒီ100 kilonewton ဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကို G နဲ့မြောက်ရင်100မြောက်9.8 Newton ဖြစ်လာမယ် area ကျတော့ဘာလဲဆိုရင် pi by square 20 square နဲ့တွက်လို့ရတယ်ဆိုရင် 9.81 by pi Newton per millimeter ကဆွဲလို့တွက်လို့ရမှာဖြစ်တယ်အဲ့ကြောင့်မလို့တို့တက်ရောက်လိုက်တဲ့ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ဓာတ်အားကိုတော့ဘယ်လိုတွက်လို့ရမှာလဲဆိုရင်ရုပ်ကြီးကနော်ဝတ္ထုကကြာဆင်းသွားတဲ့နော်ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ဓာတ်အား G1 ဒီညီမချင်းရေးထားတယ် G အမြောက်1 about square root 1 about 2h AE ကို WL နဲ့စားအဲ့လိုနဲ့တွက်လို့ရမယ်အဲ့တော့တမိုးတွေစားထည့်လိုက်ဒီနေရာမှာတွင် 9.81 ကိုပိုင်ဖြစ်တဲ့ 3.141 ဆင်းနဲ့စားပြီးမှ1 plus square root 1 plus 2 now h ကနေရာမှာ40ထည့်မယ် a နေရာမှာ pi by 4 20 square ထည့်မယ် e နေရာမှာ205,000ကိုစားထည့်မယ်w နေရာမှာ981ကိုစားထည့်မယ် a နေရာမှာ3,000ကိုစားထည့်ပြီးရှင်းလိုက်တဲ့အခါမှာဆိုရင်ရုပ်ကြီးဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ဓာတ်အား G1 ဒီ134 Newton per millimeter square လို့တွက်လို့ရမှာဖြစ်တယ်And then the equation that we will calculate the horsepower of the shaft. The power watt can be calculated 2 by nRT divided by 60. So nR wave is RPM, D is a torque.
And so this is a ton Newton meter and I is a RPM. So power watt equal to 2 by nRT by 60. Horsepower can be calculated watt divided by 746. The next equation with the sliding friction. The coefficient of friction can be calculated. Frictional force divided by normal pressure between the surface. The frictional force is the FF and the normal pressure between the surface N. So the coefficient of friction are mu equal to FFI N. The normal between the surface is the weight of the body plus the load on the top of the body if there are any. So this is the equation for the normal pressure between the surface. Now,အခုဆက်လက်ပြီးတင်ပြမှာတော့ shaft တစ်ခုကပေးနေတဲ့ horsepower ကိုတွေ့ရမယ်။ power ဆိုရင် 2 by nRT by 60လို့တွက်လို့ရမယ်။အဲ့မှာ nR ဆိုရင်လေပတ်တဲ့နှုတ် RPM ဖြစ်တယ်။ D ကတော့ top ဖြစ်တယ်။အဲ့ဒါ power နောက် watt က 2 by nRT by 60လို့တွက်လို့ရမယ်။ horsepower ကျတော့ watt ကို946နဲ့စာရေးတွက်လို့ရမယ်။အဲ့တော့တုံးတစ်ခုကဆိုရင်ဒါမျက်နှာပြင်တစ်ခုမှာရွေ့ရှားသွားတယ်ဆိုရင်ဒါ weight ကြောင့်မလို့ရွေ့ရှားသွားတယ်ဆို sliding friction ကိုတွက်ရမယ်။အဲ့ဒီခါမှာ coefficient of friction ကပါလဲဆိုရင် frictional force ကိုမှဒီ surface ပေါ်တက်ရောက်နေတဲ့ပုံမှန်တက်ရောက်နေတဲ့ normal pressure နဲ့စားပြီးတွက်ရမယ်။အဲ့တော့ frictional coefficient of friction mu ဒီတော့ frictional force ဖြစ်တဲ့ F for normal pressure ဖြစ်တဲ့ N နဲ့စားရမယ်။အဲ့ normal pressure အဲ့ဒီ surface ပေါ်မှာရှိတဲ့တော့ဒီတောင်းမှတက်ရောက်နေတဲ့စုစုပေါင်းဖိအားကြတော့ပါလဲဆိုရင်အဲ့ဒီဖိအားဒီ body တစ်ခုရဲ့ weight နဲ့เนาะအဲ့ဒီ body ပေါ်မှာထပ်ပြီးတင်ထားတဲ့ဒီဝန်နေအဲ့နှစ်ခုပေါင်းပြီးတော့တွက်လို့ရတာဖြစ်တယ် And we will resolve the following problem. A shaft runs at the 50 revolution per second in bearing 100 millimeter diameter. The total load on the bearing is 25 kilonewton and the coefficient of friction is 0.04. Calculate A. The frictional force at the skin of the shaft. B. The work done to train the shaft that are in a revolution. And C. The work loss to the friction at every second. D. The equivalent of kilowatt power loss. So that the shaft is running at the 50 revolution per second, and so this is the bearing diameter is 100 millimeter. So that the load on the bearing is 25 kilonewton. So the coefficient of the friction also the given. So coefficient of friction equation is this is the frictional force divided by the normal force. So the frictional force is going to be the mu equal to the FFIN, so FF is the frictional force and the normal force. So FF equal to mu multiply N. So in this case, mu is a 0.04 and the normal force is 25 kilonewton. So 0.04 multiply 25 multiply 10 power 3. So you got the 1000 newton. So the 4 is a 1000 newton. So the one revolution, the distance travel is a circumference. So pi multiply D. So pi multiply the diameter 0.1. So you got 0.1 pi beta. So the work done by revolution can be calculated. This is the equation is the force at the skin of the shaft multiplied with distance. The force of the skin of the shaft is we have already calculated FF. It is 1000 newton multiplied distance is 0.1 pi. So the 1000 multiplied 0.1 pi equal to 314.2 joules. The work done per second is equal to the work done by revolution multiplied with the revolution per second. So 314.2 joules by revolution multiplied 50 revolution per second. So we got 15710 joules per second or 15.71 kilowatt. So I post a blue beta less in shut the beta. I shut cool diameter swing 100 millimeter diameter she at us with the second swing other panel lebanile. At all, I come up bedding boba, she need a suitable one adi, knit town naya. No, Newton Pipiro, Natanga Kilo Newton Pipiro. The coefficient of friction, the book move. R or Baleswing, Pomu Kayano, a 0.04 pit. Air power gram the swing, the frictional force. I sharp my sheet, schema sheet, no, put I out, Graham, Pia swing. Eddie Shaku, Leda, my people are there. No, a low premium will Graham, not to Kua, no, Ciaro, no, a second time, a low social move Graham, not be Diaro Baleswing, a kilowatt power. Lost social now grammar today. And do a Pomu game of driver, comma, the frictional force of my nominal area NSR, you Yumi Epico NSR, swing Epica, you and Melmedo 0.04, 25, now you're the town and the commas with the town you does Wayama today. The third lady must swing up to a clear way to a sucker French, that by net in now made of by net by 1 and melting by 1 by me that's Wayame. Dilo the bad I Pia the loose in our ballet, Dilo the bad no, Tuade, no, Aqua Winne, Aima, no, Aima Shide,
အားနဲ့ကိုမြှောက်ရမယ်အဲ့တော့အဲ့မှာရှိတဲ့အားဒီတစ်ထောင်ဖြစ်ပြီးတော့တပတ်လေတိုင်းသွားတယ်ကွာပြီး 0.1 ပိုင်ဖြစ်တဲ့အတွက်တစ်ထောင်ရဲ့ 0.1 ပိုင်မြှောက်တဲ့အခါမှာဆိုရင်314.2 joule ဆိုတာရမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့တပတ်လေထဲမှာရှိတဲ့ပြီးမြောက်တဲ့အလုပ်ဆိုရင်တော့ဗာလဲဆိုရင် water ကိုတပတ်လေထဲမှာဖြစ်မြောက်တဲ့အလုပ်ကိုမှနော်ပြီးမြောက်တဲ့အခါမှာရှိတဲ့အလုပ်ကိုမှဒီ revolution မှာစက္ကန့်နဲ့စားရမယ်အဲ့ဒီအခါမှာဆိုရင်314.2 joule က revolution ကို50 revolution မှာစက္ကန့်နဲ့နော်မြှောက်ရမယ်water မှာစက္ကန့်ဆိုရင် water မှာ revolution နဲ့ revolution မှာစက္ကန့်နဲ့မြှောက်ရမယ်အဲ့ဒါဆိုရင်314.2 joule ပါ revolution နဲ့50 revolution မှာစက္ကန့်နဲ့မြှောက်တဲ့အခါမှာဆိုရင်15710 joule ပါစက္ကန့်တမန်ဖို့ရင်15.71 kilowatt ကိုရမှာဖြစ်တယ်And based on those theoretical concepts that you have to solve the problem. So the problem is exercise 13 for the ME301 and the BAE403. So question number 58 the bin BE used for the housing the machinery is anchored by two bolts B and C. To lift a weight of the one ton, determine the normal stress in the bolt BD. The average shearing stress at C and the bearing stress under C. So in this case, you see the diagram. So that there will be 20 kilonewtons weight is being supported by the bar. So the bar is the attached points are the B and C. The distance between B and C is 1.5 meter, and the distance between the force acting point E and the C is 3 meter. So in this case, the dimension of the bolt C is suppose C is 0.4 meter, and the thickness of the bar is 0.3 meter. So, and this is for the you see the elevation, and the side view you also see another diagram. So there are two bolts. So these bolts they are supporting the two bolts are their distance between two bolts is 0.45 meter, and the height of the bolt is 0.4 meter. So also the middle of the two bolts, as you can see, the timber bar dimension the 0.35 meter multiplied by 0.45 meter. So those are the dimensions given in the two diagram. So we have to calculate the normal stress in the bolt BD. And then the question 59 is a mass of 300 kilonewton, force 5 centimeter onto a collar attached to the bar of steel 2.7 centimeter. The diameter and the 4 meter long. Find the maximum stress and extension. E equal to 225,000 Newton per millimeter square. And question 60. 3 centimeter diameter copper bar is put into 3.5 centimeter pipe. Both of them support 250 kilonewton load. If the length is 30 centimeter, calculate A. Stresses in copper bar and iron pipe. B. Chain of length E equal to 2 multiplied 10 power 6 Newton per meter square. And question 61. A shaft runs at 60 revolution per second in bearings 150 millimeter diameter. The total load on the bearing is 35 kilonewton, and the coefficient of friction is 0.055. Calculate A. The frictional force at the skin of the shaft. B. The work done to train the shafts are in revolution. C. The work loss to friction at every second. D. The equivalent kilowatt power loss. အဲ့တော့အခုလို့တော့သင်ပြတဲ့ဒီသင်ခန်းစာတွေနဲ့ပတ်သက်တဲ့theory တွေနမူနာပေးထားတဲ့ပု္ပ္ပစာတွေအခြေခံပြီးတော့လေ့ကျင့်ခန်း73ကိုလုပ်ရမယ်အဲ့လေ့ကျင့်ခန်း73က ME301 နဲ့ BAE403 ကိုအကျုံးဝင်တယ်အဲ့မှာရှင်58ကဘာပေးထားဆိုရင် bin BE ကိုသုံးထားတယ်အဲ့ bin BE ကဆိုရင်ဘို့ B နဲ့ C မှာ point တစ်ခုမှာဆိုရင်သူကဘိုးနှစ်ခုနဲ့ဖမ်းထားတယ်အဲ့ bin BE ဒီ2တန်ရှိတဲ့ weight ကိုတော့မှားထားတယ်မှားထားတယ်ဆိုရင်သူဘာတွေ့ရမလဲဆိုရင် BD မှာရှိတဲ့B နဲ့ D ထဲမှာရှိတဲ့ stress တွေ bolt B ထဲမှာရှိတဲ့ stress တွေကိုတွေ့မှာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီခါမှာဆိုရင်ပုံမှာဖေးလိုက်ကြည့်တဲ့ပုံမှာဆိုရင်E point မှာဆွဲထားတဲ့ဝန် P က20 kilonewton ရှိတယ်အဲ့တော့ B point နဲ့ C point မှာကျတော့ဘိုးနှစ်ခုနဲ့ထမ်းထားတယ်အဲ့တော့ B နဲ့ C အကွာအဝေးကြီး 1.5 meter ဖြစ်ပြီးတော့ C point နဲ့အဲ့ဒီတက်ရောက်နေတဲ့အားအကွာအဝေးကတော့3 meter ရှိနေတယ်အဲ့တော့ C မှာထမ်းထားတဲ့အကွာအဝေးကြီးက 0.4 meter ရှိတယ်နောက်ပြီးအဲ့ဒီ bin ရဲ့အထူကဆိုရင် 0.3 meter ရှိတယ်အဲ့ဒါဆိုရင်ဒါဘေးလိုက်ကြည့်တဲ့ပုံဖြစ်တယ်နောက်ပြီးအရှိကနေကြည့်တဲ့ပုံကျတော့ဘယ်လိုပေးထားလဲဆိုရင်အဲ့ဒီမှာဘာဘိုးနှစ်ခုရှိတယ်အဲ့ဒီတစ်ခုနှစ်ခုကြားဆိုရင် 0.5 meter ကွာတယ်အဲ့ဒီဘိုးတွေရဲ့အရှိက 0.4 meter ဖြစ်တယ်အဲ့ဒီကြားမှာဆိုရင်တစ်သားပါထည့်ထားတယ်တစ်သား
0.35 meter နောက် 0.45 meter နော်ဒီက area ရှိတယ်ဒါပါထည့်ထားတယ်အဲ့ဒါတွေကိုအခြေခံပြီးတော့မှသူက stress တွေကိုတွက်ရမှာဖြစ်တယ်question 59ကတော့ဗာလဲဆိုရင်တော့300 kN ရှိတဲ့ဒီ drug ကိုဒီနော် collar ပေါ်ကိုကျသွားတယ်နော်ဘယ်တော့ကအကွာမြင့်ကျတယ်ဆိုတော့5 cm အမြင့်နေကျသွားတယ်အဲ့ collar ပထမဆုံး 2.7 cm ရှိတဲ့ collar ဖြစ်နော် 2.7 cm diameter ရှိပြီးတော့4 meter ရှိတဲ့ collar ရှိတယ်အဲ့ collar ပေါ်မှာ300 kg ရှိတဲ့ mass ဒီ5 cm အမြင့်နေကျသွားတယ်အဲ့ဒီခါမှာဆိုရင် maximum အများဆုံးဖြစ်လာတဲ့ stress နဲ့နော်ဒီလိုရှည်သွားတဲ့အရာ extension ကိုတွက်ရမယ်အဲ့တော့ E တန်ဖိုးဒီ225,000 Newton per millimeter square လို့ပေးထားတယ်။နောက် question 6C ကတော့ဗာလဲဆိုရင်3 cm ရှိတဲ့ copper bar ကိုနော်3.5 cm ရှိတဲ့ iron pipe တွေမှာထည့်ထားတယ်။အဲ့ဒီ copper bar နဲ့ဒီ iron pipe နှစ်ခုဆုံးကဘာကိုမှထားလဲဆိုရင်သူက250 kN လို့ကိုမှထားတယ်။အဲ့တော့ length ကတော့3 meter ရှိရဆိုရင်နော်ဘာတွေ့ရမလို့ AR ဆိုရင်ဒီ copper bar နဲ့ iron pipe တွေမှာရှိတဲ့ဓာတ် stress တွေကိုတွေ့ရမယ်နောက်ပြီးတော့နော် E တကယ်လို့ E တန်ဖိုးဒီ2 multiply 10 power 6 Newton per meter square ဖြစ်တယ်ဆိုရင်ဒါအစဉ်အပြောင်းလဲမှုကိုတွေ့ရမှာဖြစ်တယ်question 61ကတော့ဘာပေးထားလဲဆိုရင် shaft တစ်ခုပေးထားတယ်အဲ့ shaft တစ်ခုကဆိုရင်60 revolution မှာ second နဲ့ဒါလဲပတ်နေတယ်အဲ့ဒီခါမှာဆိုရင် bearing ရဲ့ diameter ဆိုရင်150 mm ရှိတယ်အဲ့ bearing ပေါ်မှာတော့ကြာရောက်နေတဲ့စုစုပေါင်း load ဒီ35 kN ဖြစ်ပြီးတော့ coefficient of frictionဒီ 0.055 ဖြစ်တယ်တော့ဘာကိုတွေ့ရမလဲဆိုရင် A ကအဲ့ဒီတော့ shaft ရဲ့တော့ scale မှာရှိတဲ့တော့သူပုတ်တိုက်အားကိုတွက်ရမယ် frictional force ကိုတွက်ရမယ်နောက်ပြီးတော့အဲ့ဒီ watt down ကိုတွက်ရမယ်နောက်တစ်ခါအဲ့ shaft ကလဲနေတဲ့ခါမှာဆိုရင်ဘယ်လောက်အလုပ်ပြီးသေးလဲဆိုတာတွက်ရမယ်နောက်ပြီးတော့ဒီလို second တိုင်းမှာဒီလို friction ကြောင့်မလို့နော်ပုတ်တိုက်မှုကြောင့်မလို့ဆုံးရှုံးတဲ့အလုပ်ကိုတွက်ရမယ်နောက်ပြီးတော့နော်ဒီ kilowatt power loss ကိုလည်းရှာရမှာဖြစ်တယ် The next one is this inclined plane. So there is a weight is a lie on the inclined plane. So the plane got the slope is at theta degree. So in this case, the force to pull at the weight, this is opposite by the gravitational force at mg sine theta. In the meantime, the normal force adding on the plane is mg cos theta. So this mg cos theta multiplied with the coefficient of friction mu, so then we can calculate the FF. So in this case, the weight equal to the mg, so the mu w cos theta is equal to the frictional force, so mu is equal to the FF in w. So that the force down is mu w cos theta minus the w sine theta. So this is the inclined plane, the formula. So inclined plane, the weight is a line on this plane, so that the weight is at vertically down to the center of the earth, so angle theta. So this theta, the w is divided into two components, mg sine theta and the mg cos theta. So mg sine theta is going to the downward and the mg cos theta is a perpendicular force. This perpendicular force multiplied with the mu coefficient of friction, then you can calculate the FF. So the force down is equal to mu w cos theta minus the w sine theta. So based on this equations, you have to solve the problem. The problem given on an inclined plane, a body which weighs 15 Newton requires a force of 35 Newton to pull it up. The incline is the coefficient of friction is 0.25, find the angle of the incline. So that the weight is aligning on the incline, so the angle theta is equal to this. We have to calculate the angle theta. So this theta is W is equal to 15 Newton. So the our force is 35 Newton, and the mu is 0.25. So in this case, the phi can be calculated. The angle phi is equal to a tangent inverse mu. So in this case, the mu is 0.25. So the tangent inverse 0.25, you got the 14.2 degree. So in this case, the force up equal to frictional force plus the force of the gravity. So force I is a frictional force mu w cos theta plus force of the gravity w sine theta. So force I is 35 equal to the 0.25 multiplied 50 cos theta plus 50 sine theta. And then, so similarly, so by solving this equation, by substituting the cos alpha equal to square root of 1 minus sine square alpha, then you can solve for this, the equation.
Similarly, you can also use the alternative method. So the equation is FR divided by sine 5 plus alpha equal to W divided by sine 90 plus 5. So in this case, the FR is 35 and the W is 50. Sine 5 plus alpha is 14.2 plus alpha, and then sine the 90 plus 5 is 90 plus 14.2. So by solving these equations, you will be able to calculate the alpha value. Alors，啲報曬把你算啦 ，incline plane 表達咧，收拿咧就啲收工作，工作嘛，所以為咗固定下咧，為搞啲特表示咧，為就喏，啲路啲收你哋人嘅變換咯，變多咧啲 MG 細啲啦，接咗收你哋人嘅變咧，第一換翻咧啲啲咯 MG 高時啦，第一換翻咧即係 MG 高時啦好嘛，嗱波幕幾即係 mu 咧秒先下變啦，嗱波幕FF 個樣嘛，即係啲咁嘛，所以 mu 特表高時啦，fashion 嘅 force 呢咧，誒mu 所以 FF 個特表咧沙啦咩，誒我衰話咧報答版咧，攞對路入嚟，所以 mu 特表高時啦，你係你比較特表細啲啦，嗱攞比較對路入嚟 ，F 啊，所以 mu 特表高時啦，你係你特表細啲啦，攞比對路入嘛，即係。好似咁樣報仇對咩？嘛就 incline plane 個收你嘅 plane တစ်ခုရှိတယ်，啲 body တစ်ခု啊，先最磅 weight 啊，50 newton ရှိတယ်ဟာ，body 啲 weight 噃，啲 incline plane 嘛တင်ထားတယ်，啲က嘛所以嗱，စုစုပေါင်း個ကိုအပေါ်ဆွဲတင်ဖို့တဲ့35 newton အားကိုလုံးမယ်，啲က嘛coefficient of friction 0.25ဖြစ်တဲ့ဆိုရင်တော့ incline plane ရဲ့တောင်းအောင်ရှာမှာဖြစ်တယ်，W က15 newton F က35 newton mu 0.25တော့ phi ဆိုရင် tangent inverse mu နဲ့တွက်လို့ရတယ်ဆိုရင်အဲ့ဒါဆိုရင် tangent inverse 0.25ဆိုရင် 14.2 ကိုရမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ညီမချင်းရေးလိုက်မယ်ရေးတဲ့ခါမှာညီမချင်းနှစ်မျိုးတွက်လို့ရတယ် FR deflectional force အပေါင်း force of gravity ဒါဆိုရင် FR က35 cos alpha upon W sin alpha ဆိုရင် FRT 35 mu W ဆိုရင် 0.25 multiply 50 multiply cos alpha နောက်ပြီးတော့ plus 50 sin alpha အဲ့ဒီမှာဆိုရင် cos alpha နေရာမှာ square root of 1 minus sin square alpha ကိုထည့်ပြီးတော့လည်းပဲ alpha ကိုတွက်လို့ရတယ်နောက်တစ်နည်းအားဖြင့်တော့တို့ညီမချင်းဘယ်လိုရေးလို့ရလဲ FR ကိုမှ sin ဆို 5 plus alpha နဲ့စားတာဗာနဲ့ညီလဲဆိုရင် W ကို sin 90 plus 5နဲ့စားတယ်ညီမယ် FR နေရာမှာ35ထွက်လိုက် 5 နေရာမှာ 14.2 ထည့်လိုက်နော်နောက်ပြီး5နေရာမှာဆိုရင်လည်း also နော် 14.2 ကိုထည့်လိုက်ဆိုရင်အဲ့ဒါရှင်းလိုက်တဲ့ခါမှာဆိုရင်ဒါမသိကိန်းဖြစ်တဲ့ alpha The next one is we are calculating the center of gravity. There are 3 weights. So the weight 1 from the distance h1, weight 2 at the distance h2, weight 3 at the distance h3. So that we have to calculate this to the distance. The distance of to the force, the distance of to the force passing through, we have to calculate. So that in this case, we write down the equation W1 H1 plus W2 H2 plus W3 H3. This is equal to the W1 plus W2 plus W3 and multiply with HT. So the HT is equal to the W1 H1 plus W2 H2 plus W3 H3 divided by the W1 plus W2 plus W3. So this is the way we can calculate the center of gravity. Based on this the equation and the formula, we have to resolve the following problem. So that the problem is given that a steep plate of the uniform thickness is composed of the rectangles and its dimensions are given in the figure. So find the position of its center of gravity from the bottom edge. So that in this case, you can see that there are 3 steep plates. All are rectangle side, A1, A2, and A3. So dimensions are given. So A1 got the length is at 300 meter and the height is at 30 meter. A2 length is at 20 and the height is at 80. A3 length is at 150 and the height is at 50. So we have to calculate the HT. So HT means that this is a center of gravity y as well as a YD for the center of gravity y. So that firstly we have calculated A1. A1 is equal to the length 100 multiply height 30, so this becomes 100 multiply 30, you got 3,000 millimeter square. A2 is a length of 20 and height 80, so 80 multiply 20, so 1600 millimeter square. A3 is length 150 and height 50, so 150 multiply 50, 7500 millimeter square. So A1, A2, A3 we can calculate. And then we also had to calculate the H1. So H1 and also the Y1. So H1 is at the same. H2 is the same because of all are symmetrically. So the 150, the half of the 150 is the 75. So this is the HC at 75. Now Y will be different. So in this case, Y1 is the center of the A1.
A1 is the half of the A1, the height that 30 is, this is the 15 plus, no? So 80 plus 50, so you got the 145. So this is for the Y1. And Y2 also that you can calculate the half of the A2's height. So half of the A2 height is the 80 divided by 2, so 40 plus 50, you got a 90. And Y3 is half of the A3's height. So half the A3 height is 50, so 50 divided by 2, you got a 25. So Y1 is 145, Y2 is 90, and the Y3 is 25. So the YT is equal to the A1, Y1 plus A2, Y2 plus A3, Y3. The dividers find the A1 plus A2 plus A3. So the 3000 multiply 145 plus 1600 multiply 90 plus 7500 multiply 25 divided by 3000 plus 1600 plus 7500. So we got 63.3 millimeter. So this is what the A1, H1T and the YT can be calculated. Now the post are the Akuba Piana, so it's a center gravity of Piome. W1 W2 W3 I wait the she there W1 so the when you want if your H1 quality W2 when you want if your W1 so when you want if H1 quality W2 when you want if your H2 quality W3 level when you want if your H3 quality အဲ့ဒီခါမှာဆိုရင်အဲ့ဒီဝန်အားလုံးရဲ့တော့အကျိုးဝန်ဖြတ်တန်းနေတဲ့နေရာအဲ့ဒါပါလို့ center gravity point ကိုခေါ်တယ်အဲ့ဒါကို HT ကိုရှာမှာဖြစ်တယ်ညီမချင်းရေးတဲ့ခါမှာဆိုရင် W1 about W2 W1 H1 about W2 H2 about W3 H3 so W1 about W2 about W3 ပြီးမှ HT နဲ့မြောက်အဲ့တော့ HT ညီမချင်း W1 H1 about W2 H2 about W3 H3 သူ့ကိုမှ W1 about W2 about W3 နဲ့စားပြီးတော့ HT ကိုတွက်လို့ရမှာဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကိုအခြေခံပြီးတော့ပုတ်စာကိုတခုအတွက်မယ်အဲ့မှာပါဆိုရင် steel plate ခုရှိတယ်အဲ့ steel plate ကဆိုရင်တော့အထူးအတူတူဖြစ်နေတယ်အဲ့ဒါဆိုအဲ့ steel plate ကဆိုရင် A1 A2 A3 ဆိုတဲ့တော့တောင်းမှစတူကန်တွေရဲ့တော့ပေါင်းစည်းထားတာဖြစ်နေတယ်အဲ့လိုပေါင်းစည်းထားတဲ့ area တွေကိုပုံမှန်ပေးထားတယ်အဲ့တော့ center of gravity ကိုရှာရမယ်ဆိုတော့ A1 ဆိုရင်အလျားဟာ100နဲ့အမြင့်30ရှိတယ် A2 ကအလျား20နဲ့အမြင့်80ရှိတယ် A3 ကတော့အလျား150နဲ့အမြင့်50ရှိတယ်အဲ့ဒီ area 3ခုရှိနေတယ်အဲ့တော့ A1 area ကိုတွက်မယ်ဆိုရင်တော့အလျားနဲ့အမြင့်နဲ့မြောက်100မြောက်30ဆိုရင်3000 mm square A2 ကလည်းပဲအလျား80နဲ့အမြင့်20နဲ့မြောက်1600 mm square A3 ကလည်းပဲအလျား150နဲ့အမြင့်50ကိုမြောက်ရင်9500 mm square ကိုရမယ်အဲ့တော့ HT ကတော့ရိုးပဲတွက်လို့ရတယ်စုစုပေါင်းကအကွာဝေးအားလုံးပေါင်း150တဝက်ဖြစ်တဲ့85အဲ့ဒီ point မှာဆိုရင်တော့ center of gravity ကဖြတ်တန်းနေတယ်Y ကြတော့သူကပြန်တွက်ရမယ် Y1 ဆိုရင်တော့ဗာလဲဆိုရင် A1 ကသူ့ရဲ့အမြင့်30သူ30ရဲ့တဝက်ဖြစ်တဲ့15ရဲ့80ရဲ့50ပေါင်းရင်145ဆိုတာ Y1 ဖြစ်တယ်ထို့အတူပဲ Y2 ကလည်းပဲသူ့ရဲ့အမြင့်ဖြစ်တဲ့80ရဲ့တဝက်ဖြစ်တဲ့40ရဲ့50ပေါင်းရင်90ရာဆိုရင်တော့ Y2 ဖြစ်တယ် Y3 ရဲ့အမြင့်ဖြစ်တဲ့50ရဲ့တဝက်ဆိုရင်25ဆိုရင် Y3 ဖြစ်တယ်အဲ့တော့အဲ့ Y1 Y2 Y3 အဲ့လိုတွက်လို့ရမယ်အဲ့တော့ YT ဆိုရင် A1 Y1 about A2 Y2 about A3 Y3 တခုလုံးမှာ A1 about A2 about A3 နဲ့စားရမယ်အဲ့ဒါဆိုရင်3000အမြောက်145အပေါင်း1600အမြောက်90အပေါင်း9500အမြောက်25တခုလုံးမှာ3000အပေါင်း1600အပေါင်း9500နဲ့စားလိုက်တဲ့အခါမှာဆိုရင်63.3 millimeter ကိုရမှာဖြစ်တယ်အဲ့ဒါဆိုရင် HDR ဆိုရင်95နဲ့ YDR ဆိုရင်63.3ရမယ်အဲ့ဒါ center of gravity ဖြစ်တယ်And we will resolve this following problem. A mass of 500 kilogram stands on a ramp inclined at 18.12 degree to the horizontal. The coefficient of friction between the surface of the mass and the ramp being 0.27. If it is allowed to move from, find the acceleration of the mass down, time plane, the velocity after 6 seconds, and distance most in the time. So in this case, 500 kilograms mass is stay on the ramp. It has 18.12 degree to horizontal, and coefficient of friction between the mass and the ramp is 0.27. So that we have to allow to move. So we have to find out the acceleration. So we have to this mass is moving down the plane. So we need to find out the acceleration. And also the after 6 seconds, we have to find the velocity and also the distance moved. So the mass is 500 kilograms. So the weight can be calculated. Mass multiplies gravity. So 500 multiplied 9.81. So you got 4905 Newton. So the angle alpha is 80 by
12 degree and U is a 0.27. So VI initial velocity VI0 at the 6 second. We have to find out the acceleration A and also the final velocity. So we write down the force equation because of this downward force can be calculated. F tau equal to frictional force minus W psi theta. So frictional force minus W psi alpha. So the frictional force is mu W cos alpha minus W psi alpha. So mu value 72.27, W is at 4905, and alpha 18.12. So the 0.27 multiply 4905 multiply cos 18.12 minus the 4905 sine 18.12. So then F tau is minus 274 Newton. After that, you also need to calculate the distance. The distance are S is equal to the formula is VI plus a VS. So initial velocity VI and the final velocity VS plus 2 multiplied by 2. So the 0 plus 3.28 divided by 2 multiplied by 6. So you got 9.864 meter. And then so this is as we got the distance, and also we also need to calculate this the force and acceleration. So the force F equal to 274 equal to MA. So the A is equal to 274 by M. So the 274 by 500. So 0.54 meter per second square. So therefore the final velocity VF equal to the initial velocity plus 80. So this is the VF plus 80. So VF plus 80. So VF is initial velocity is 0.54 and the plus A is equal to the acceleration A 0.54 meter square. And so this becomes the initial velocities of V is 0. So this is VS equal to VI plus 80. So this is you can calculate the 80. So A is 0.54 and T is 6. So you got 3/2 meter per second. So this is the way we calculate for the initial velocity and the final velocity. Now the both are beta are so in 500 kilogram ရှိတဲ့ plateau တစ်ခုပါဆိုရင် 18.12 degree ရှိတဲ့ ဒီ plane ပေါ်မှာတင်ထားတယ် အဲ့ဒီခါမှာဆိုရင်ဒီ surface တဲ့ဒီ mass ကြားမှာရှိတဲ့နော် coefficient of friction 0.27 ဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကိုတော့ဒီ mass ကိုရွေ့ရှားသွားမယ်ဆိုရင်ဘာတွေ့ရမလဲဆိုတော့ acceleration ကိုတွေ့ရမယ်နောက်ပြီးတော့6စက္ကန့်ကြာပြီးတဲ့ခါမှာရှိတဲ့နော် velocity ကိုတွေ့ရမယ်နောက်ပြီးတော့ရွေ့ရှားသွားတဲ့နော်အကွာအဝေးကိုလည်းတွေ့ရမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ mass က500 kilogram weight ကိုတွက်မယ်ဆိုရင်mass နဲ့ gravitation နဲ့မြှောက်ပါမယ်500နဲ့ 9.81 နဲ့မြှောက်ရင်4905 newton ဆိုတာရမှာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီခါမှာဆိုရင်တို့ကအောက်ကိုသွားတဲ့ force ကိုတွက်ရမယ်အဲ့တော့ frictional force တွေကနေပြီးတော့ W sin alpha ကိုနှုတ်လိုက်mu W cos alpha တွေကနေ W sin alpha ကိုနှုတ်တယ်ဆိုရင် 0.27 အမြောက်4905အမြောက် cos 18.12 အနှုတ်4905အမြောက် sin 18.12 ဆိုရင် -274 newton ဆိုတဲ့ force ကိုရမှာဖြစ်တယ်နောက်ပြီးရွေ့ရှားတဲ့အကွာအဝေးကျတော့ initial velocity နဲ့ final velocity နဲ့ပေါင်းပြီး2နဲ့စနော်အဲ့ဒါအဲ့ဒီကိုတွက်ရမယ်အဲ့တော့ပထမဆုံးတို့က final velocity ကိုတွက်ရမယ်အဲ့တော့မှ force များကြီး MA ဆိုတဲ့အတွက်နော် acceleration A ဆိုရင်274မှာ mass နဲ့စာရင်274 500နဲ့စာရင် 0.54 meter per second square ရမယ်အဲ့တော့ final velocity VN ညီမျှချင်း VI about 80အဲ့တော့ VI ကပါတယ်ဆိုရင်0 and A ကဆိုရင် 0.54 and T က6ဆိုတဲ့အတွက် 3/2 meter per second ရတယ်အဲ့တော့သွားတဲ့အကွာအဝေးဆိုတော့ VN နဲ့ VI နှစ်ခုပေါင်းပြီးတော့2နဲ့စားပြီး T နဲ့မြောက်ရင်0 about 3/2ဟိုမှာ2နဲ့စားပြီးတော့ 6နဲ့မြောက်တယ်ဆိုရင် 9.864 meter ဆိုတာရွေ့ထားတဲ့အကွာအဝေးကိုရမှာဖြစ်တယ် Then we were talking about the lifting machine. The velocity ratio equation is velocity ratio equal to distance moved by the effort divided by distance moved by the load. Mechanical advantage is equal to the load lift divided by effort applied. Efficiency equal to useful work done divided by force applied. So this is the three equation for the lifting machine. So efficiency is equal to the useful work done by force applied. This is equal to the W multiplied distance moved divided by W multiplied P multiplied distance moved. So that this is the W by B multiplied 1 by VR or MA by VR. So this is the efficiency. For the pulley block, each of the block efficiency is equal to N root over also efficiency and equal to number of blocks. So the full end there's a differential x. So in this case, you can see that the greater circle is a greater diameter D and the smaller circle is a smaller diameter D. And this smaller circle we attach to the weight.
W and at the radar circle we attach to the F4B. So in this case, VI is equal to a distance moved by the F4 divided by distance moved by the load. So this is the VI equal to 2 capital D divided by small d1 minus d2. So this is for the equation for the pulley block, free differential axle and the lifting machine. Who said your Pobiama, the Mari, the Seti, a John Pity, the lifting machine today, Marby the Seti Pity. Now, Marby the Seti must in the velocity ratio, I see a chose out, Peluya, that's all. Dilo, the pay out like the eye, you shot it, go winning, no, not your. 摊上来的网页越下来挂，哎，那过秋和下边的不老是为就不路亚的，拖住被哎machine的 mechanical advantage 加到来呗吧来，所以第六喏，马来的网我嘛，喏，第六飞来的喏网阿呢啥比不路亚嘛，对的，哎，双语加到吧来，所以哎嘛，喏东家呢网我嘛，喏飞来的阿呢啥咩？ 东家的喏，路价把来算，东家的路个嘛，比来的阿呢啥咩咯？东家的路算，喏，哎嘛，摊上的货呢，有下的挂位，哎啦嘛，比来的阿呢，有下的挂位，哎那股啥咩？哎啦算，喏 W 比呢啥比哦，往我 V 啊呢，喏啥啦呢？要来的卡嘛都冇嘞 ，MU V 啊呢啥啦呢？过来的算 efficient 就下嘛，对的。那比较不离 block 的加了把来算，你 block 的库是耶，喏，双语加了不如来算。 按它给人下面，然后嘛，over efficiency 有按它给人下边段路亚嘛，对的。然后按下说把来所以，速度把不老不来故事来说，表达对的。然后这个，然后对飞呢 differential axle 的加了把来所以的嘛，这10万元机嘛，所以然后对台面的机器的都嘛背呢的 R T B 系的，10万元背下了台面的背 D 皮比较多啊，参考的用的表系的，然后 VR 所以的的到再出来的 R 越下的可以话为嘛，然后。 参考的网页越下的提挂为呢啥咩？哎啦，所以那呢，喏，大家咪哒，个机呢嘛，喏，大家咪哒啲提完这样的，大家咪哒啲地图呢，弄大呢啥比哦，一路呢，喏，地灰呢 ，A 些 different A 些啲velocity ratio 对路呀嘛，是的。 We're talking about the gear. Gear so that one pinion and another pinions are touching each other. So that the velocity ratio of the gear equal to 2 multiply number of teeth in the large pulley divided by difference in the number of teeth in the 2 pulleys. So this is the velocity ratio for the gears. And the one and the one wheel. This is a one wheel. You see the one wheel and the low wheel and the worm. So in this case, diameter. Capital diameter D equal to the diameter of the upper wheel, small diameter D equal to diameter of the low wheel, and equal to the number of teeth in the one wheel. So in this case, velocity ratio VI equal to the distance moved by the F4 divided by distance moved by the load. So that pi multiplies the capital diameter D divided by 1 by N multiplied by multiply small diameter D. So in this case, dN by D, capital D N divided by small d. So this is the equation for the velocity ratio equation for the gear, worm, and the worm wheel. And then based on this principle, we will resolve the following problem. The problem given that the efficiency of a set of the chain-driven differential pulley block is 85%. When lifting is the load of the 1.89 kilonewton. If the large and the small pulleys of the compound have 27 and 24 teeth, respectively, find the effort required to lift this load. So in this case, the chain-driven differential pulley blocks are efficient 85%. Now this one have to lift the load of the 1.89 kilonewton. And in this case, there are two pulleys, the small and the large and the small. Large one has 27 teeth and the small one has 24 teeth. So we have to calculate the effort required to lift the load. So in this case, we write down the equation. VI equal to 2 multiply number of teeth in the large pulley divided by the difference in the number of teeth in the 2 pulleys. So this is it. 2 multiplied 27 divided by 27 minus 24, you got 18. And then we have to refer to the VI equal to 2 multiply the large diameter D divided by small diameter D1 minus small diameter D2. So in this case, the efficiency is MA by VR. So MA is efficiency 0.85, MA is unknown, and the VR 18. So then you calculate the mechanical advantage MA is equal to 6.3. And then P is equal to W by MA, so weight divided by the mechanical advantage, so that 1.89 divided by 6.3, you got the 0.3 kilonewton. So this is the way we can calculate the efficiency and the effort.
အခုဆက်တင်ပြမှာတော့ကီယာတွေဖြစ်တယ်ကီယာဆိုပင်နီယန်တစ်ခုရှိတယ်ပင်နီယန်သီးနဲ့ပင်နီယန်သေးတစ်ခုတစ်ခုလာတယ်နော်ထိတွေ့ပြီးတော့လဲပတ်နေတယ်အဲ့ဒီကမှာဆိုအဲ့ပင်နီယန်တွေရဲ့ velocity ratio ဆိုဘယ်လိုတွက်လို့ရမလဲဆိုရင်နှစ်နဲ့နော်ဒီလိုပိုကြီးတဲ့ပူလီမှာရှိတဲ့နော်ဒီအသွားဘလောက်ဆက်သွားဘလောက်ရှိလဲဆိုတာညှောက်မယ်ပြီးတော့မှအဲ့ပိုကြီးတဲ့ပူလီနဲ့ပိုသေးတဲ့ပူလီနှစ်ခုကြီးရဲ့ဆက်သွားအရေးအတွက်ခြားနာချက်နဲ့စားပြီးတော့အဲ့ velocity ratio ကိုတွက်ရမယ်ထို့အတူပဲ1နဲ့1 free ကြတော့လည်းပဲဒီ1နဲ့1 free က1 free ရဲ့ diameter လောက် free diameter တွေကိုပေးထားတယ်အဲ့တော့ဒီအကြီးအားဆိုရင်ဒါပေးလိုက်တဲ့အားရဲ့နော် diameter ရှိနေတယ်အားကိုလက်ခံရရှိနေတဲ့နော် free ရဲ့ diameter ရှိတယ်နောက်ပြီးတော့ဒီအသေးရတော့ဗာလဲဆိုရင်ဒါလောက်ကိုပယ်ဆောင်ထားတဲ့ free ရဲ့ diameter ရှိတယ်ဘိန်းရဲ့ diameter ရှိတယ်အဲ့တော့နောက်တစ်ခါကျတော့ n ကဗာလဲဆိုရင်တော့1 free မှာရှိတဲ့ဆက်သွားပဲနဲ့ခုလဲဆိုတာကိုဖော်ပြထားတယ်အဲ့တော့ VR ဆိုရင်တို့ဘယ်လိုတွက်လို့ရမလဲဆိုရင်ဒီနော်ပေးလိုက်တဲ့အာရွေးရှားမှုကွာဝေးနဲ့နော်နောက်ပြီးတော့ထားဆောင်တဲ့ဝင်ရှားမှုကွာဝေးအဲ့နှစ်ခုရဲ့အချိုးอ่ะဆို VR လို့တွက်ရမယ်အဲ့တော့ VR ဆိုရင်ပိုင်ရဲ့နော် D အကြီးနဲ့ပျောက်တာဟိုမှ 1/n ရဲ့ပိုင်ရဲ့ D အသေးရဲ့ပျောက်တာနဲ့တွက်မယ်ဆိုရင် D အကြီးနဲ့ n နဲ့မြောက်ပြီးတော့ D လေးနဲ့စားခြင်းအပြင် velocity ratio VR ကိုတွက်လို့ရမှာဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကိုခြေခံပြီးမှပု္ပ္ပာကိုတွက်မယ်အဲ့ဒီခါမှာဆိုရင်ဒီနော် chain differential pulley block ရဲ့နော် efficiency ဒီ85%ရှိနေတယ်အဲ့တော့လောက်ကဘယ်ဝင်မှမလဲဆိုရင် 1.89 kN ရှိတဲ့ဝင်မှရမယ်အဲ့ဒီခါမှာပိုကြီးတဲ့နော်ပူလီနဲ့ပိုသေးတဲ့ပူလီနှစ်ခုอ่ะဆိုရင်တစ်ခုတစ်ခုอ่ะဆက်သွားဘယ်လိုရှိလဲဆိုတော့ပိုကြီးတဲ့ပူလီရဲ့ဆက်သွားပြီး29ရှိပြီးတော့ပိုသေးတာ24ရှိတယ်အဲ့လိုခါမှာဆိုရင်အဲ့ဒီဝင်ကိုမဖို့အတွက်လိုအပ်တဲ့အားကိုရှာမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့တို့ကညီမချင်းရေးလိုက်မယ်နော် velocity ratio VR ဆိုရင်2အမြောက်နော်ပိုကြီးတဲ့ပူလီရဲ့မရှိတဲ့ဆက်သွားအရေးအတွက်ပြီးတော့မှဒီပိုကြီးတာနဲ့ပိုသေးတာမှရှိတဲ့ဆက်သွားခြားနာကြီးနဲ့စားမယ်အဲ့တော့ပိုကြီးတဲ့ပူလီမှာရှိတဲ့ဆက်သွား29ပိုကြီးတဲ့ပူလီဆက်သွားအရေးအတွက်တရားလေပိုသေးတဲ့ပူလီဆက်သွားအရေးအတွက်နှုတ်ရင်29နဲ့24နှုတ်အဲ့တော့ VR ညီမကြီးနှစ်အမြောက်29အဲ့လောက်မှ29အနှုတ်24ဆိုရင်18ကိုရမယ်အဲ့တော့မှefficiency စွမ်းရည်ရာဆိုရင် mechanical advantage ကို VR နဲ့စားရမယ်။တော့ efficiency ကပေးထားပြီးသား 0.85 ကိုပေးထားပြီးသား။နော် VR လည်းအခုတွက်လို့ရတယ်18ဖြစ်တယ်။အဲ့တော့ mechanical advantage MA ကိုတွက်လို့ရမယ်။အဲ့တော့ MA ကိုတွက်တဲ့အခါမှာ 0.6.3 ကိုရလာမယ်။အဲ့တော့ပေးလိုက်တဲ့ effort ဆိုရင်ဝန်ကို mechanical advantage နဲ့စားပြီးတွက်လို့ရမယ်။အဲ့တော့ပေးလိုက်တဲ့နော် effort ဆိုရင်ဝန်က 1.89 kN နောက်ပြီးတော့နော်သူရဲ့ mechanical advantage က 6.3 ဖြစ်တဲ့အတွက်နော်အဲ့ဒါကိုဆွဲရမယ်နော်ဝန်ဆွဲရမယ်စိုက်ထုတ်ရမယ်အားဒီ effort ဒီ 0.3 တော့ 1.89 ကို 6.3 နဲ့စာရင် 0.3 kN ကိုရမှာဖြစ်တယ် The next one is the balancing equation. When we are balancing the weight, in this case, we need to calculate the prospect of balancing. In this case, you can see that this circle, so that there are two holes. So one hole get the M, another hole get the weight at M1. So they are distant from the distance are the I and R1. For the balance, the centrifugal force of the M must be equal to the centrifugal force of the M1. So in this case, MR equal to M1 R1. In the meantime, you can see the another in this case, there is unbalanced moment is equal to CM multiplied momentum. So this is the distance between the line of the action of the each centrifugal force. And based on this balancing theory concept, we have to solve the problem. The problem is given if while the bulk casting of the mass 27 kN is secured to the faceplate of a lathe in such a position that its center of gravity is 900 millimeter radially. From the center of the rotation and the 114 millimeter axially from the surface of the faceplate. Calculate the radius at which to a counterbalance of 12.75 kN. အဲ့တော့ဒီခုကပါလဲဆိုရင်ဒါ balance လုပ်ပါမယ်။ဒါ balance ဒီရွေးရှားနေတဲ့ဝန်တွေကိုမှာဆိုရင်ဒါတည်ငြိမ်ဖို့နော်ရွေးရှားမှုကိုတည်ငြိမ်အောင်လဲပတ်မှုကိုတည်ငြိမ်အောင်သူကနော်ညှိနှိုင်းပေးရမယ်အဲ့ဒါကို balancing လုပ်တယ်လို့ခေါ်တယ်။ဒါ balancing လုပ်တယ်ဆိုရင်ဥပမာဒီမှာ set wine ရှိတယ်အဲ့ set wine မှာ N1 နဲ့ M2 ဆိုရင် mass နှစ်ခုရှိတယ် N1 ဆိုရင်ဘဟုကနေပြီးတော့ R กว่าတယ် M2 က M1 တဲ့ဘဟုကနေ R กว่าတယ် N1 ဘဟုကနေ R1 กว่าတယ်အဲ့ဒီနှစ်ခု mass နှစ်ခုကိုညီနဲ့တော့မျှပေးမယ်ဆိုရင် MR ဒီ M1 R1 နဲ့ညီတယ်လို့ညီမျှခြင်းကိုရေးရမယ်အဲထို့အတူပဲ centrifugal force နှစ်ခုကိုလည်းညီအောင်ညှိရမယ်ညှိတယ်ဆိုရင်ဒီကအဲ့ centrifugal force နှစ်ခုမှာတော့သူတို့ရဲ့
moment မညီခဲ့ဘူးဆိုရင်ဘယ်လိုတွက်လို့ရမလဲဆိုတော့အဲ့မညီတဲ့ moment ဒီ centrifugal force နဲ့ momentum နဲ့မြှောက်ပြီးတွက်လို့ရမှာဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကဘာလဲဆိုရင်အဲ့ဒီ line of နော်အဲ့ centrifugal force တွေနဲ့တစ်ခုတစ်ခုကြားမှာရှိတဲ့အကွာအဝေးနော်အဲ့လိုနဲ့တွက်လို့ရအောင်မယ်အဲ့ဒါကိုအခြေခံပြီးမှဒီပု္ပ္ပာတွက်မယ်တွက်ရပု္ပ္ပာတွက်မယ်ဒီ bar ပေါက်တစ်ခုရှိတယ်ဘားပေါက်တစ်ခုမှဆိုရင်27 kN ရှိတဲ့ mass ကိုမှဒါချိတ်ထားတယ်အဲ့ချိတ်ထားတာဘယ်မှာချိတ်ထားလို့လက်မှာချိတ်ထားတယ်အဲ့တော့ center of gravity ကဆိုရင်ဒီလိုဆက်ဝိုင်းဒီလိုသူက radius အတိုင်းကိုပဲ90 mm မှာရှိတယ်အဲ့တော့နောက်တစ်ခါနော် center of rotation ကလည်း114 mm မှာရှိတယ်အဲ့ဒီခါမှာဆိုရင်ဒီ surface ဟုတ်တဲ့ face plate ရဲ့မျက်နှာကနေပြီးတော့မျက်နှာပြင်ကနေ114 mm နော်အကွာအဝေးမှာရှိတယ်အဲ့တော့တို့ဒီမှာပါလဲဆိုရင်ဒီ counter band နဲ့7.05 kg ကိုချိတ်ရမယ်နေရာကိုတွက်ရမှာဖြစ်တယ်And we will continue to resolve this problem. In this case, we guess that this is for the diagram is given. So in the diagram is 12.75 kilonewton is attached, and also another way is 27 kilonewton. So in this case, that 12.75 kilonewton, the distance from the AC is 75 millimeter, and for the 27 kilonewton, the distance with the 114 millimeter. So the mass of the 27 kilogram is attached. The R1 is 90 millimeter. Length from the face plate 114 millimeter. So in this case, the distance. The rotation revolution difference is 200 revolution per minute. So in this case, we have to calculate the counterbalance mass MC. The counterbalance mass MC is equal to 12.75 kilograms. So we have to calculate the RC. So that to balance the centrifugal force, the sister centrifugal force must be equal to the counterbalance centrifugal force. The sister centrifugal force can be calculated mv squared divided by r, and the counterbalance the centrifugal force can also be calculated mc multiplied vc squared by rc. So that these two are balanced. This means system centrifugal force equal to the counterbalance centrifugal force. M multiplied V squared by R equal to MC multiplied VC squared by RC. So in this case, M omega square R equal to MC omega C square R. So the mass is 27 and the omega square R is 90. MC is 12.75 and so the RC is unknown. So by solving this one, RC equal to 110.3 millimeter. အဲ့တော့အဲ့ဒီပုံစံမှာပါလဲဆိုတော့ဒီ balance weight တစ်ခုပေးထားတယ်။ weight တစ်ခုကဆိုရင်7.05 kg ရှိတယ်သူ့ရဲ့အကွာအဝေးက76 mm ရှိတယ်။နောက် counter balance weight တစ်ခုကလည်း27 kg ရှိပြီးတော့အကွာအဝေးဒီ114 mm ရှိတယ်။အဲ့လိုပေးထားမယ်။ပေးထားမယ်ဆိုရင်ဒီ27 kg ရှိတာ weight ကဆိုရင်တော့သူ့ရဲ့ radius က90 mm ရှိပြီးတော့ face plate ကနေပြီးတော့114 mm กว่าတယ်။အဲ့ခါမှာဆိုရင်ဒီလို weight နှစ်ခုရဲ့အရှင်းလေးဒီ angular velocity တွေတော့စက်ဝိုင်းတစ်ချောင်းရွေးရှားတဲ့အလျင်တွေရဲ့ခြားနားရှိရာဆိုတော့200 revolution မှာမိနစ်ဖြစ်တယ်အဲ့တော့ counter balance ရဲ့ weight mass ကတော့12.05 kg ရှိမယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီ system ကိုcentrifugal force ကိုbalance လုပ်မယ်ဆိုရင် system ရဲ့ centrifugal force ဒီ counter balance ရဲ့ centrifugal force နဲ့ညီရမယ်system centrifugal force ဆိုရင် mv square by r နဲ့တွက်လို့ရတယ် counter balance ရဲ့ centrifugal force ဆိုရင်လည်း mc VC square by RC နဲ့တွက်လို့ရတယ်။အဲဒါဆိုရင် M omega square R ပါနဲ့ညီနေဆိုရင် MC omega C square R နဲ့ညီမယ်။အဲ့တော့ M omega square ဆိုတာ27ကိုထည့်မယ် R 90ကိုထည့်မယ် MC omega C square ဆိုရင်7.05ထည့်မယ် RC အဲ့ရနေပြီးတော့ RC တန်ဖိုးဒီ 130.3 mm ကိုတွက်လို့ရမှာဖြစ်တယ်။ The next topic will be the balancing of the number of rotating mass. So in this case, you can see the mass M1, mass M2, mass M3, and the mass MR, they are rotation. So mass M1 is different. The difference between the M1 mass, the M1 mass is located at the R1 distance from the center, M2 mass is located at R2 distance from the center, M3 mass is located at R3 distance from the center, and the MR mass is located at R distance from the center. So the M1, R1, M2, R2, M3, R3, and the MR
and R. So that those things are you can draw this the polygon, so all the polygons are closed polygon. As you see in the diagram, so you see the M1, R1, M2, R2, M3, R3, and the MR, they are closed polygon. So this is for it's a design balance, so we can draw the diagram the polygon. Based on this principle, we have to resolve the problem. The problem is given two masses are fixed at the right angle from each other on the distance, which is to rotate. One is a 3 kilogram at radius 125 millimeter of the center of rotation. The other is 4 kilogram at 150 millimeter radius. Find the position to put a balance mass of 7 kilogram to equalize the centrifugal force. And in this case, the forces are given in the diagram M1, M2, and M3. So the M1, R1, M2, R2, and M3, R3. Those distances are given. So firstly, we calculate the M1, R1. So mass 1 is 3, R1 is at 125 by 1000. So you got 0.375 kilogram meter. M2, R2 also 4 multiplied 150 divided by 1000 to 0.6 kilogram meter. MR is a 7R. So to be the balance, so in this case, we have to draw the diagram. So in this case, ABC diagram. So the AC is this is the 7R. So 7R equal to square root of AB square plus AC square. So the 7AC equal to the square root of 0.375 square plus 0.6 square root. You got 0.707. So 0.707 equal to 7R. So then R equal to 0.101 beta. Now, who play my so that the drug to the balance who play my pit and one so in the Bohuan, if you are on Guamashide and do mascas in Bohuan, if you are do Guamashide and 3 mascas at Bohuan, R3, Guamashibio, Emma Mati Boan, if you are Guamashide. A comma so in the massive sweater comma with the polygon solution M1, R1, M2, R2, M3, R3, Emma, I was sweating close polygon, Yama Pit, as in the balancing pit look home. Hey, the body out, cheat, I'm your post out. အဲ့တော့ mass နှစ်ခုอ่ะဆိုရင်တော့တစ်ခုနဲ့တစ်ခုอ่ะဒီတောက်မှန်နဲ့ချိန်ထားတဲ့ M1 R1 M2 R2 ချိန်ထားတဲ့ M3 R3 ရောက်တော့ဒီမှာစောင်းနေတဲ့တောက်တန်းရှိမယ်အဲ့ဒီခါမှာဆိုရင်တော့တူတွက်ရမယ်အဲ့တွက်တဲ့ခါမှာဆိုရင်ဒီလိုတော့တွက်ဖို့အတွက်ဘယ်နေရာမှာရှိတဲ့ R ကိုတွက်ရမလဲသူ balance ဖြစ်ဖို့အတွက်တော့ R ကိုဘယ်မှာရှိမလဲဆိုတွက်ရမယ်အဲ့ဒီခါမှာဆိုရင် M1 R1 ဆိုရင်3အမြောက်125ကို1000နဲ့စာရင်0.305 kilogram meter M2 R2 ကလည်းပဲ4အမြောက်150ကို1000နဲ့စာရင် 0.6 kilogram meter ဆိုတာဖြစ်မယ်အဲ့ဒီခါမှာဒီက3ခုอ่ะဆိုရင်ဒါ balance ဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့အတွက်တောင်းမှန်3ကဆွဲလိုက်တဲ့ခါမှာ BC က 0.6 ရှိမယ် AP က 0.375 ရှိမယ်အဲ့ရလေ AC ကိုရှားမယ် AC ဆိုရင် square root of AB square plus BC square အဲ့ဒါဆို 0.375 square plus 0.6 square ဆိုရင် 0.707 ရမယ်အဲ့ဒါဆိုရင် AC တန်ဖိုး7 RD 0.707 ဖြစ်တဲ့အတွက် RD 0.101 ကိုရ Then we will explain about the conical pendulum. So conical pendulum is as you see in the diagram, is because the length is L and radius also rotation with the R. And so when this one fully are swimming, so that distance from there's a vertical distance with the H. So the centripetal force is the direction with the horizontal weight. W equal to mg is vertically downward. So in this case, we have to calculate the angular velocity is omega radian per second. So that we can write down the equation, centrifugal force F multiplied H equal to mg multiplied R. So that in this case, m omega square R H is equal to mg R, so that H is equal to G divided by the omega square. So based on this centrifugal pendulum, we get design as a pure governor. So pure governors are there are the two pulley, so two ways are the rotating. So W equal to mg, they are revolving. So the revolving, so that by revolving, so it can adjust as a vertical moment on the lever. So based on this principle, we have to calculate the problem. The problem is given find the weight of the governor rotating at the speed of the 50 to 75 revolution a minute. So find the change in the height. So that firstly we calculate for the 50 revolution per minute. So H is equal to G divided by omega square. So 9.81 divided by the 2 pi multiplied 50 divided by 60 square. So you got 0.358 meter.
And at the 75 revolution per minute, H2 equal to G divided by omega square. So that will be the 9.81 divided by 2 by multiplied 75 divided by 60 square. So you got the 0.159 meter. So the change in the height is at 0.358 minus 0.159. So you got 0.199 meter. Who said it in the Amado conical pendulum today? Conical pendulum, so it might check out, wait to cool check out your Pale Fuyalade. Fuyalade, so in 2 years, now with Yuishawa, the Sawaya radius are pinning. I must win that centrifugal force gas win that the Yidin United you do a wake out or not Tauman I out one it. And as in fully swim pinning the same as we, no, I think. A guy do a Jewish the Hamasway, Dido, Chase in the army, your H aquari machine. And also we got angular velocity, omega radium, a second pit tray. CS ML H car banana, so MG mel R N E or M omega square R H car, so MG R N E below H go blue G by R square, so formula heavy to Loyala. Eddie Kama is Spain and who was the way who are lebanded. No, Spain and who are doing way up the Bunya MG Pinade, or Eddie Buena Hue, Lebamu, chain, pure va, you shall move, Boma Piata, Twillim, a pure governor, great high. A pure governor, not the body out, Chica Bioma Posa, Grandma City. A Posama Babida swing. Eddie Capanam, yeah, no, you shall me there. A Huawei China Mushame. No, you shall it, no, I think the Nazi and the Kunasanga revolution by minute go. 股票将来我在看嘛，所以那个governor啊不老，然后有些的你不老刮桥的时候下面，然后那在 revolution 嘛，明年有些的看嘛 H1 的 GOW square 呢啥来面，那个看嘛所以9.81个2 by 50 60 啥比那它这个给的呢啥来，都要在嘛东亚线比较下面，那这个可能是俺 revolution 嘛，明年所以那边 H2 的 GO omega square 呢啥面所以9.81个嘛，然後2倍嘅可能上下嘅60咯，2倍嘅可能上下秒到60嘅3邊，那它點面下邊，哦，過來的看嘛0.159米到下面，咯，哎個嘛，你標準物，差那件所以0.35點嘅0.159，努力看嘛0.199米到下嘛，是的。